bam tan the twmei tei ning bi zaeng khou rui meic lung ni ngiu mak khe, meic lung hei hamh dammei tuang mak khe twmei tei kum sa ni the. Kalam kiu thu kamei tu zang bam mak ge, kamei Ravguangc ta thayna, thaymei, Ravguangc ta thayloumei, Ravguangc hei atuang ringc bam kaipouc e twmei tei si sing singmei tei kamei naina ta kamei zaeng rui na lungning khou tei lung hamhmei tuang mak khe twmei ti the. Kumna kamei ta kamei tuang luan khou tei rui na kaikhunc khou guang tang makmei zu guay tei kamei khaenglouna, kamei kuaklouna phungc ta kamei tei kumna kaikhunc tuang guang tang makmei guay tei phungc kandi ho. Kummei cho tiki sai hei nai bam duhmei hei kamei le pon sat makmei kachai lu kakaina nunc naina bam e. Meic kaguay khang ta khatloumei ganv khou hei asei akaina nunc hei chabuan swna twna kanthumh hei gaanv ganv khat taw hei tianmih mak ge, nowkaw mak ge kumna naina bam e. Mei khou hei sei akaina rui ta kan the tiki sei bamlou duhmei kachai lu nunc kakaina nunc khou kamei rui ni bumaengh katuang bumaengh rui ni howna bam khang e. Kamei ta kan the kummei cho tiki sei lungc bam duhmei nunc khang thu Ravguangc tuang suaihiam sei katuang program khou guanglou bammei kaguay rui na Ravguangc khou suaihiam lana akaina nunc lungc guang nimei tuang panty khang Ravguangc tuang suaihiam hei tiiloumei tuang tingmik tei swlou pu twmei ta ai kum salou nimei tuang e. Kaniw mei hei rui sing chamna bammei nai e, katuang katuang tang kalau kalau na si kamei kamei rui ta nuhmei tuang taanv karamna ni ta bammei nai the. Hei kaguay khang hei akaina nunc khang sei bam duhmei twna gaanv swna chabuan swna lungc bammei nunc tuang panty hei kandih tuang ringc ngammei gaymei tuang panty khou Ravguangc ta pingna, Ravguangc ta chakhwang swna kapui kapu ta tii pianloumei tuang nac nunc tei tiswlou khang sei guang bam gaymei nangniw tuang kung kamei tuang ravsuai tei sei hei mi tuang kaikhunc khou akaina nunc khatni suaitowlou dat pu o twmei tei kanei swmei atuang lungning rui machunmei tei meic guayna khou sandauhlou ni thau dingmei tuang e. Meic guayna ta thuanc ku e, nangniw tuang suaihiam paan rui sei hei sei khou rui thauna asei bungc tuang kaikhunc hei neihlamei zaenggaymei Ravguangc ta thay bumei tuang kaikhunc tei tiswlou puni the twmei tei lwm gay daihmei tei naina ai ni atuang kaikhunc thang ta dat puni the. Kummei ganv khou sei hei guangloumei meic guayna rui na kanei swmei rui ni hei tuang ravsuai tei meic guayna khou request lou kan tuang ning e twmei tei kabam kabam tei dana bam sini mi tuang kaikhunc khou akaina nunc tei kalum towlou o. Mi tuang kalum towloumei tuang suaihiam paan khou rui aniu na khat puni neihlamei tuang suaihiam tuang tingmik khou aniu meic guayna gayna ariu da khou twmei tei salou nimei khou nganv tei. Kummei tei thu, baihbaihmei twmei ganv khou tei rui na kaganv ni tii dat khou ni gay the. Kum the kaikhunc zat thang rui na kapu thau le kanei rui sa suina salou kamei ta kumna khwang the. Mpeyna thuanc ku the. Tau thu mathang khou takei dat khou church biak thang niw tuang deacon pou Gaisuipu rui na mei kaganv guang laalou kan ni tho. Reyliangmei khou Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Kaneimei khou swna sei hei Namdualipu, kapui, kakaina nunc, kaikhunhmei nunc, kariang karuaimei nunc ta nzianna guanglou bammei kaguay ta thuanc ku the. Kaining kaigay kapouc kai kaguayna kariang karuai sw bammei guay khou nsei suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu twmei hei apaek thang rui ni kumna salou pi tuang the. Ai ramh thay mak khe, kummei tiki church na langlou thena, kummei tei thu atuang damlou khwang the twna thau ding pi tuang the. Kumna nsei hei aniu tau suam twna samei hei tau suam lang ngai re tui thei gay nganv nai e. Tau suam twmei hei ningtow tau suam nai e. Meic tanmei bauhmei sa pat lana kumna kamei rui na kasiamhlou duhmei tuang tau suam nai e. Kumlana Bible rui na ni tau suam swna swlou pi tuang, suamlou pi tuang akhat nai e. Heikumhmei tuang guay hei nsei katingmik swna meic rinzianmei, ataw swmei poulan zung kati hei aniu ni taanv sw taanv ruaimei khou tei kariuloulouna, kumna katiuloulouna bam pi tuang ding e. Kummei ki thu kamei ramh chang si bammei alau tei kumna katuang kapanty khang guang twna khwan di thena, kamei hei kumna mi tuang layna khou tei rui na khaeng ngam mak nga kamei luailou kan the twna kanei rui ni kumna sa kan the. Kumna aniu ni hei nung ta guang a dungc lana kumna dungc kariulou mei the. Kumna kandihmei guay rui na tau suam twmei hei kumna ling the. Kazat peyna kumna ling e. Kummei ki nsei hei aniu rui na maek kamei ta ningtowmei tuang tau suam twna thei kamei nunc ta champouhmei akhatni nzianmei tuang lwnlian, nang ta aniu ningtowna bammei de, alu le abung le twna sa bammei tuang taw suam tei nsei hei suamloupui tuang the. Maek kamei nungc tei ni aniu mpeyna ryanra e nungc ta. Kummei tiki nsei thu, nang rui na kandihmei tan patlou du lana, kaikhunhmei tan patlou duna ta kamei tuang chaeng kaem khang ta kakhan pui ganv khou, aniu lungning khou lung swmmei akhatni nai e, kumlana nang ta ni ningtow tan tana bam ni tw tuang the. Kumna aniu puipu nunc rui na ntauh lamei hei kumna la bam e. Maek rey kamei, nchungmei, nkhamhliangmei twna aniu puipu pou pey nungc thu kumna lana sw e. Khui ta laa laalou e tui thei kaikhunc khou kairau sina twna meic thei meic sumei pat e. Kum twna kasui chang kasuina kumna la e. Kumna hei tang ta chanau tau twmei ni kumna phungc guang lana, alau nunc tuang tau ta laalou nzut lana kum e. Kumna ntauh kasi khou nganvna, kabam kasilou nimei khou ta, kaniw tuang loumei bam kaniw tuang tarou ru ta loumei khou ta, kasina bammei khou ta bak loupui tuang kummei, kabiuloupui tuang kummei nai tini, cha mak ge twna, khui tei chamei tinailou lana, kaikhunc khou sisuaimei ni kumna pat ra e. Kumna mi kumhmei ningtow tau nunc tei, ntauh tuang chaman, ntauh tuang masun, ntauh hei kaniw mystery laa lana, nang hei latkaeng hilou na ru de twna kaikhunc rui na samei khou ta kumna tihilou the. Kumna aniu tuang tarou tau suam khou hiloumei hei, meic baih baihmei rey nungc rui na kasiamhloumei tuang latkaeng ta ram e. Poubauhmei khou theiloumei hei sangaymei e. Thei sini ring dat puni twna aniu thu kumna hilou e tw tuang the. Kumna ntauh hei pupouc nunc rui taanc bammei tuang tei, kabam kazi thay mak ge tui thei, hei rui rey e, hei ring kham e twmei thay mak ge tui thei, meic guayna tuang tau di the twna tau khwan swna ni kumna khwan dat bam kum e. Hei kum kumhmei tuang thiak tei swna aniu hei taanc guang khwan e. Kummei ki thu, asei tau suammei tabui kumhmei tuang tau suam cho? Tiki nsei tau suammei thu, atau swmei tau poulan chung, tingkum tamruhna kanei daw puni the tau nganv ni the, chum khwan de ni. Kumna lungc a meic phana gay kare, tan kare, bau kare na bam nimei ganv the. Ravguangc khang taanv sw suina taanv sw bam nimei pu khwan e. Kummei tiki thu, katuang panty hei aniu khou swna thu kabuan chuanna tu the. Paengchiuna twna ni kumna sa e. Mi tuang paengchiumei nunc khang tingkauh kai thangc, maansei aniu ntauh hei gay the, ai tu thay the, lungchui the, ravchap ta the twna kaikhunc sw bammei nunc khang suang kathak kauh mak khou lungc dat kanimei nunc e. Tingkauh khou guang pui tui thei, choir seat khou kaniw bam kanimei nunc e twna sa bammei tei, nsei meic tow swmei poulan chung kamei hei ni mi khou ta kazauh the. Kaikhunhmei nunc aniu ntauh nzianna ning ngam mak bam e kummei tiki thu, aniu hei tingkauh guang pui nungc kiu mama khammei tuang seat khou kamei dungc kan twna kachu se kachu tow dat lang bam nuh de tw tuang the. Tingkauh guang di thang thu, tarou paeng khou ding lana, lungiu khou rui na zaengsimei ta liana ngaeng hiuna kadim ma sw dat bam ni pui bam ramh the. Kumna aman mbaanv thayna lungc ni pui bam e tw tuang the. Kumna nsei hei, ai sam mani ni, kumna sa kei kani de. Asei aniu rui nzianmei paluan chung kamei tuang tau suammei thu, linglou, takumhna linglou cho tiki, kamei maek kamei ta ningtowmei. Khou rui na, alau khou rui kamei maek lana, ntau nganvmei lungc khou tabui kum mi the kum ni tuang ding cho twmei khou ni aniu lungning khou kumna tining palou e. Lunghamhna nzianmei tuang lwnlianmei tini swlou e. Kumna kata makuan marualou kamei, kasiamhlou kamei kaguay ta ni ning pat e. Khou rui na kamei rui na ryanra bammei ganv tei ni ning pat e. Kata puan, puan lana kamei kata lou nimei bam puan tangna ta bammei tei ni aniu ningtow e. Kummei tiki thu, kaikhunc puipu, aniu thu kumna ning khou na twna sa pui ganv khou, Ibria 27 tuang 9 khou ta, maansei hei theiluan guay khang, theiluan guay puni, hei tang thu latzan di the, twna kumna sa tuang the. Kumna 27 tuang 28, 9 tuang 28 khou tini kumna sa e, Ravguangc hei guang dat kanei puni. Hei kiu, aniu khang dandi tii khang ram the, latzan sw nimei tha, kahym layla khang nduang guang dat puni twna than thiak thiakna salou the. Kummei tei thu, akai kaikhunc tau hei Poulan Chungc kamei karingc bam than thiak thiakna tat kan ni tei thu, akai sa e, zaengsi bam dat ri tho twna kapouc rui ni sa e. Mamei guayna rui ni kumna sum gayloupui tuang lungning tei naina guang bammei khou tei, aniu kakhat zauc khou, kaikhunhmei puipu nunc ruina nzianna makuanlou kan the, ringh bam tithaylou kan the, kumna kasiam ruai swlou kan the, maek kanmei ganv khou nzianna kadanloumei heikumhmei hei kumna nailou kan the. Asei ningtow taw suam ling thaulou datmei hei guay hei ni nsa ramh the. Kata nzianmei neih khat kiu thu, suai mak nga tingkauh thangc neihla lang langna aniu guang kariu dat punungc kiu, mikdui kaina ariu puni twna kumna sa bam tuang the. Kumna mi tuang kandih hei thu, aniu ntam ramnana lungmei kandih twna the. Lu phuangmeipu khat rui kumna sa e, hei kandih ryanrapui ram khou hei, ntam lak nipui bam mak ge. Poubauhmei rui damcloumei tingkauh ram khat nai twna kakhou laatowmeipu ruina mi hei phuakloupui tuang e. Kumna mi kandih hei thu, kaithi kai de, aniu hei lungcchuina lungc bam sini, kaithi kai twna samei rih ping a, layna kumna ge tui thei, kabam khat khou aniu kai ramh ma, kabam khat khou lungc ta lana, lungc kacha swlou lana, asmei chwn si ding e da, hampatlou bam da, zih ding e da twmei ramlung ta aniu lungc bam tuang e. Lungcsuak lang ni bi kai, kandih khou aniu guang lungc tana re. Kaithi kai ni gay lang e twna tam zih de tu e. Kumna nansei aniu kandih khou ne lungc gay chingkhiuna lungc bammei guay hei, kumna aniu ntam zih e, kumna tat dat zih e, ringcsaeng ni e. Bui sw tana tiki mi tuang kandih ram ryanramei ta aniu khat sa kakhan bak e. Khat le khat ta nzian e. Hei tangv ta aniu khang kadai kalam swna tiiloumei thu, Ravguangc tuang siamruai sw rap khang aniu ta tiilou tuang. Khouringh khouna tini zauc kei zauc e, baihmei tini zauc kei zauc e. Kummei kiu thu, Ravguangc le alam nuh pei maansei khouringh khat si mak ge. Tiki mi khou ta khatna nai e. Aniu kalun luina damcloumei maansei na le alam nuh khang swlou e tw tuang the. Kumna nsei hei, lungniu dat ri tho kaikhunhmei guay. Nang tuang church leaders, members, akhatni nzianmei guay ruina huayney ni huayneylou puni, huayney ni huayneylouna bam e tw tuang the. Kaikhunc khang suaihiam tiilou khang sei guang dat pi tuang the. Nsei hei kaikhunhmei ruina ntauh zay thau khang twna program hei kasiamh chuyna kasiamhlou bammei tuang suaihiammei ni nai tuang di e. Kumna katam makuan maruanlou kamei tuang suaihiam ni tii puni di e. Swan tii puni de, aniu ruina aniu na ta ni pei thau ding the twna ning bam e. Kummei kiu thu, mi taram mak ge, Ravguangc khang thu katuang kalang khat de. Kum twna nang ana apu ta kasiamh chuilou ding e twna, puipu swmei nzianna swloumei nunc khang ni swan tii puni di e tw tuang the. Kumna nansei hei, tabui kumna tiki Revelation 2 tuang 17 khou ta kumna sa e. Kumna lwmloumei nunc khang mana lou bam e twna kumna sa e. Mi kiu thu tabui kumna tiki kakhang tei kazanc than hyloumei tuang tau zanc than phuak puni tu e. Zanc than phuakmei tei kamei le Poubauhmei kak khou na khang de thay khang ntauh mphuanmei khuilouna tii puni twna Revelation 2 tuang 17 khou tei kumna ai rui thaymei mak ge the thu, kumna nai kan tu e. Mantau zanc than phuang nimei hei, tingkauh guangcdic thangc zanc than phu puni. Nsai, atow Poulanzung, tei Poulanzung twna ni kau dat pulak khe. Kamei hei, kapui kanei nunc rui sa kamei tei kumna, kakhou kamei rui talou kamei, Ravguangc rui ningmei, nzianmei zanc akhat thu phuak kan puang the twna kumna ning e. Mi tei aniu ni thay khang kage mak e, tabui swna tiki Bible khou nthan thiak thiak e hylouna. Kamei le Poubauhmei kakhuna khang de twna samei tei, atow Poulanzung tei, nang khang ai zanc than ti the de, nang nzian thaymei, akhaeng saengmei, nang rana nang tuang puatrit tei phungc ngammeipu e twna. Puatrit phungc ngammeipu twmei zanc ni, tabui zanc cho Ravguangc rui na, kakhang chwnmei zanc tei tiilou kan puang the twna kumna ning e. Kumna nsai hei, aniu rui na, ai rui na drakha dui zang tang the, ntian tu tang the, ai kum the twna sw bammei ta ramh mak ge. Puipu nunc rui na, church khou rui na, ringh bam lam dinc than thiak thiaklou twna, ai ringh puni di the twna, kamei ringh bam lam khou assure swmei ta kachang kaling ai laa puni di the, Ringhpouc Jisu Khrista ta kaipouc di the twna, laa kanmeipu swna tat kan pi zaeng khou rui aniu lwmsi dat mak khe tw tuang e. Kumna, ai kumna kalang khatna salou ni, sa haplou ni pi tuang nai e, samei thu, ai rui na akai Pouriang hei, Pouriang gay tu e, kamei hei kidney problem pay muay the, kum thena, ai, kumna, kamei pay mak rui college tana bam khou, student swna bam khou, Sunday school khou bam khou rui na, ringh bam lam hei ai dinc gay hak e. Nang Poubauhmei Jisu Khrista ta nang kaipouc the twna laa dai twna alau guay ta ai kumna dealing sw pa ganv khou, laa the, kaniw tuang sakhi nthan thiak thiak a sw e. Ai thu duilupmei hei, aringh bam laa tang a ai duilup tuang de. Duiluplouna kabam kazi thay mak nga ringh bam lam khou, nkhamh khou thay dat de twmei ta ramh e twna salou pu e. Kamei rui na nau kai rap tu pa ganv khou, Pouriang, nang ringh bam lam tu kum cho twna than pa ganv khou, apa le, akai khou ringh bam lam khou, nang rui na mpeyna dealing sw kanmei khou tei, ai aringh bam lam tu nthan thiak thiak the. Kumna ata lung gay na nge twna kumna sa muay pu e. Kumna sw bammei khou tei kamei na akhaeng ngam mak ga kapan ti hei, 2010 May khou tei kumna maeklou kan e. Hei khat the. Kumlana akhat dat rui na Dikhwanang, hei ana apu hei MA nchamv lana luai the, economics lana pat rap twmei ganv khou, Noney khou NSCN kaimei rui kai luai kaning e cho. Hei tei kumna maeklou muay kan the. Kummei ganv khou, kum ding chu ni twna sa pa ganv khou, ai kakhou than tang the. Kamei hei ringchang puni de, karingh bam lam thu kamei thay the twna ning the. Kummei zaeng khou bammei khou tei, rav kalum datmei rui na kumna sa dat pu e. Gaanvsaekc rui laazih paza ni nai, lani paza ni nai, kummei ki thu, kakai chana nei hei, pirun thu nai e, kanei hei. Tabui kummei pirun sw twm tu thay mak khe. Kummei ki thu, kakaina pirun na kakasai bungc khang suang gaymei e, twna sa pu e. Kumna kanei hei, tingkauh guangcdic khou, choir khou bam kanimei nei di the cho twna salou tu pui thena e na, meic diu gay pui tuang kumna nai e. Kummei ti thu, ai ni kaniw ta, meic na nunc ni gay hak mak ge kummei ki thu, ntau nai bam pilang khou ringh bam laa towmei kaikhunc di the. Kum thena, ai ni neih khat ki thu, mi tuang bumaengh khwanmei tuang, akhat kaneina khwanloumei tuang phi sana laa puni di cho twna mi lungning khou ning pat pa ganv khou meic diu gay pui tuang nai e tw tuang the. Kumna khwan guangloumei lauziu guay tw rui, aniu khang kachaek danv di swna aniu pirun khang tiilou puni twna samei ta aniu na nunc khang kasiamhlou kanmei tuang swan nganvna tii puni e tw tuang e. Nsai hei, akai zaengsi dat khang ramh the, kamei tat kanmei hei kakhang aman the. Abungc Poulanchungc mei tow swmei, ramchangmeipu tei Ravguangc rui kakhang gayliangmei tuang puat swna laa dat kan tina, tat kan tuang ni the. Kum thena aniu hei lungniw the kummei tiki thu, nsai karingh bam tithaylouna bammei pu tei hei, Thow rui swlou tuang cho, thow rui tithaylou tuang cho tw bang khou kapui, kapu, katuang church. Hei guay de, kumna, talou kamei tuang swan ta neih khat thu aniu swan suai mak nga la puni the, bumaengh khwanmei tuang swan la puni the tw tuang the. Kumna mi tuang kaikhunc khang, nsei tei kameipu, ringh bam lana tei kameipu na taramh mak ge, ataw nunc taw lungc a bam bam gaymei nunc hei. Suaihiam gayna laatow, kaniw ringh bam laatowna bammei khou tei, kaniw taanv duan ni ni success swmei sw bam kan diu twmei ni, apaek thang e kumna mei taw nunc khang suaihiam tiilou kariang ni pi tuang the. Kumna guang bammei guay khang ni suaihiam gayna tiilou pu diu. Kumna nsei e theihmei ringhmei twmei thu ringhpouc tuang de. Hei tang thu latzan sw puni twna, Ibria 9 tuang 27, 28 khou ta, guang la dat punimei ni, la ni, kaihym lay la khang guang dat puni twna sa bammei latkaeng tei ni the. Kumna aniu hei, taw hei dungc bammei guay hei ni, kiu muay de na khat twmei tuang kandih hei mpatlouna tat nimei rana the, kummei zaeng khou ruina. Aniu hei ravchaptatna lungc khou, aniu ringh bam hei, nang theih mak khou rui nang ringh bam lam, thay nthan tiak theng a, bam khwan e ti thu, neih khat theihmei. Hei nungc thei puni twmei thay mak ge, thei kei, thei zay, thei nian, aniu hei tingkauh guangcdic guang puni the, lwm si dat ri thu, kumna, zaeng gay neihlana bam khou, bau khou, Ravguangc khang, taanv swna bam khou, mbualaymei tuang taanv hei, tabui nai diak twna phu lana, taanv bam di khou twmei ni kumna salou ni pi tuang the. Kumna kaikhunhmei guay khang suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu, kumna ta guang bammei guay khang ni suaihiam gayna tiiloumei sw pu di tho. Ai sa kei sa ku saloumei hei, hei rui luailou ni the, meic guayna tei thuanc ku the. Gay the. Charles Bia thangc rui, kaikhunc zat thangc, kapu thau kanei ruina sa swmlou pui lat, katiulou pui lat, mpeyna laa gaymei lat salou kan the. Kaikhunc khang ni guangloumei guay khang suaihiam sw puni the twmei tei lwm gaymei nai the. Tau thu mathangc ta kei dat khang sw khou, baihbaihmei twmei khou ta, hei tei sa makpui hu khou kapouc kai khang kaganv tiilou rey ni the. Niw nzianmei Mdualiu pouc kai lasa tei tau reyna laalou kan diu. Hei ta luai kan ni thei thau thau kumhmei leikai zat thangc rui salou nimei kaining kai gay nzianmei zu ni nai bam nuh e. Hei nunc tei mathangc kumna laalou dat khang kaganv tiilou dat kan ni. Pouc kai ta tau guang bammei tei salou pu tho. Program khou lou ra mak si kumna sa towloumei tei kage nai pumei twmei khou tei kumna ai kumna ding thau ra tuang the, ramh khat si chamdanv mak khe. Kalam kiu thu, kumna ni lou bam puni kadaw chamei tei latkaeng khat kanei ni si samei ganv tei laa tow khang ni kaganv charit pi zaeng khou rui kum kumei de twmei tei kumna ningmaina bam tuang the. Kumna kandak rui ni kumna kaganv tiiloumei ta ni thuanc ku pi tuang the. Kumna reyliangmei khou aniu dampouc Ngamparymei Ravguangc ta thuanc ku bam khou twna kumna sa ni the, aniu guang bammei kaguay. Kazaeng thu kamei ruina asei hei achai swmei khatni meicpouc swmei kaikhunc ruina katuang poulan chungc kamei, kamei ruina tingkum chanei daw the, tarey kanmei swna ta kanmei hei. Kum bammei lung khou kata ti hei ningtowmei tuang tau suam swna suamlou ni twna raenglou bammei tuang tingmik hei guang tang makmei san Ravguangc ruina nduanglouna, nsei nganvna tau takei bammei tuang kaganv nganv khou hei nduanglou chang bam the. Mi hei kala sa kanmei tu kumna katuang phuamlingmei ramhmei thei nzianmei kaguay rui ni kalumlou bam twna mi tuang kaganv hei gayna guang tanglou khwan the twmei tei meic khou lwm gaymei ta ni kumna padikmei ta nai the. Kumna guanglou bammei kaguay ta ni thuanc ku e. Abiang rui ni kumna salou ni tuang the. Kalam kiu thu sei kaganv khou hei tinmei azuh nai e. Kabam khat khou ni, akhat khou ni, akhat khou ni kumna chamraeng hei raeng pat lana ramh tei chamraeng hei naina bammei khou hei tinmei azuh naina bammei khou nzianmei kaguay ataw swmei tw ni the. Lau de ai ni kummei tiki kamei rui ta kanmei tuang khou katuang ningtow tau suam swna suamlou ni e twna che swna tithaylou twna karui ruina nzianmei rui padiklouna, nzianmei rui padikna huayneylou ni ning e. Kakhang ni khatni kaikhunhmei kaguay, kachailu swmei, kapui kapu swmei, ramhmei thei kakaina swmei pang khang kalwmlou ning e. Ravguangc ruina suaihiam, nzianna mbuna tiilou bam khou tei, tii katinlou pu diu khang huayney nchamlou ning e twna guang bammei kaguay ta ni kumna abiang rui ni thuanc kumei ta kumna dauh ni pi tuang the. Palan chungc hei kumna katuang ruanri khou ni kumna ai sa khatlou ni the. Guay kaniw alaumei the. Kum timei thu kaniw hei marammei kumna ni riang rana kumna ramh bam bam khou ni tatlou bam khou lak e. Kummei tiki meic ta swna thu ramh thay mak khwan si kapouc the tw timei thu nzian e. Kamei ruina kapouc ta kadan e. Kapouc tuang kaikhunc ta ni kadan e. Kamei ruina ramh khat kakhou thay nimei tuang nai khwan e thei, kumna thanna ni kumna kamei hei bammei pu the. Kumna ai kata ti hei kumna tarai para rap khou kumna kata ti hei nchian bammei tuang e. Mi kiu kum bo tu thei, kamei ruina interest naimei twmei hei mechanics tuang, electronics tuang khou a interest nai. Kumna ai ni howlou e, ramh ramh tian ra pat lana, kamei hei tat lana, katuang lungning ta gut hak nga bui thia khou mi function sw bam tu cho twmei tuang kummei katuang curiosity ta naina kumna sw bammei pu e. Kumna ai rui ni kumna sa bam tuang e. Kamei hei meic phou pat lana, katuang ningting hei mapung phou pat re thei, kamei hei gay hakmei pu, ramh thay hakmei pu, kabaanc thay hakmei pu, katuang ningting sizin thaymei pu akhat sw kummei twna mi khou lwm gaymei ta ni pading a bammei tuang the. Mi na ramh nga kamei lat rau de, lat ni sa gay mak ge. Kummei tiki kamei kalungning khou thu nzianmei rui pading a kapouc kai, aniu chui makmei kapouc nunc ti hei nzian kadanna bammei pu e, alau khwan sini. Kumna kamei ruina tarey katmei twmei hei guay Ravguangc rui ningmei de, chumh e. Aniu rui panty sin tu ramh e. Ravguangc ruina ringhphaeng, theihphaeng sin bammei Ravguangc de. Kakhang kaganv laaloumei khou tei kamei ruina lungcchuina lungclou kan the. Kumna 2019 khou ta kumna katuang panty hei Ravguangc ruina kawlou dat twna ta kanmei tuang the. Kumna Ravguangc ta ni thuanc ku bam hung de. Sai hei katuang ningtow tau, tau sumhmei hei kata ningtow bam khang class, sa kamei tu kumna tingkauh khou kazanc hei, zanc than hei hylouna kamei thu Ravguangc tuang siamruai, Ravguangc ta thuanc bammei bumaengh khat swna kamei hei bam kan the, khatni mi duan khang ta kamei tarey katmei di the twmei ta kumna sa ni the. Kumna sai hei kata ni thuanc kumei, katuang panty tiiloumei Ravguangc ta ni thuanc kumei, kamei rui lungcloumei runri ta ni chak pw khou thuanc kumei, khatni kaikhunc khou lungcloumei na khat swna lungcloumei tuang panty ta ni thuanc kumei swna ma abiang rui ai sakai sakuna salou ni tuang the. Ai ramh khat si chamdai mak khe, mi tuang kaganv hei laatow puni twmei ta ni ning chang mak ge. Kummei tiki kaganv tiiloumei ta kaluaina thuanc ku pu tuang the. Kumna ai ruina abiang ruina kumna salou ni e. Aniu ni ramh thay makmei khat de. Alau swmei panty khou lungc bam de. Kummei tiki tau ataw nunc pang hei kapaengc kazaeng hang ni sai tuang timei khou guang bammei khou abiang rui ni request lou ni tuang the. Kaniw khang ni mbuna kalwmlou pu o, kaniw ruina lairik laisu tau tuang kaganv khou kage nai pi zaeng khou ruina ningting tak khatni phuna ni tat bammei nai e, khatni taanv ruai taanna ni tat bam gaymei nai the. Kakaina swmei, kachai swmei, palan chumc ruina, tarey katmei ruina, kaniw ta lungning tii hanhmei ramh nga, atuang kaikhunc khang, akai kaikhunc khang, ai kumna taanc palou ni, kumna karamlou ni, mi hei ai kumhmei akhat sw ni twna kaniw tuang lungning khou karamhmei ta naina taanc bam kandiu khang kalwmlou pu o twmei ta ni kumna abiang rui ni kumna salou ni tuang the, kapou biang rui ni. Kumna ai sa ni sa thay chang mak khe. Khatni sa gay khang ni ai nai ram mak khe. Kumna meic guay ta thuanc ku the, kaganv tiiloumei khang ta. Ravguangc rui ni katuang bumaengc ta suaihiam bulou bam the, khatni kakhunmei khang ni suaihiamloumei sw kan di tho twmei tei abiang rui kumna sa kai sa kuna kumna kaganv hei kumna louloumei khou luailoumei sw kan the. Meic guay ta thuanc ku the. Gay the, duimei ganv khou kapouc ruina sasuina salou kan the. Tau thu mathangc khou baihbaihmei twmei khou tei guang bammei biak thangc rui thau thau puni salou khang kage naimei tei, tau thu salou nuh khang kaganv tiilou the. Nai thuy ram le mak ni twna ninglou the. Kaganv ni tingsei ni mik timei thu meic guayna kaganv khang ta ni saklou bam tingkhang the. Nai mak ge the thu, mathangc ta kai dar khou mei the thu, nuh gaymei lu twna khui tei kasai kakaina twna loumei khou ta, hei nunc ramh makmei kapouc bungcna akhat ruina lu tei sualou puni na sa e. Niw thow pouc ruina chamdinhmei ganv tei guang mak khou guayna lu tei kingchuina tau kinglou khang kaganv tiilou the. Guayna ta gaymei tingchung na riu e. Ai ha thow cho ni khat mak gay khwang e ki, ai hei anei Sangkiliu Koina Lungzin na lau liangmei the. Kumna ai lu suan mak mo khou, achai bung lam khou ani tina kha aniw nungai nchamloumei tuang ta tina kha rulou ni e. Kai hang pat pat ri tha aniw a, kai khou ni punthay bungc pang a, kabang a thau gay tim ho, aniw a lou lana football hei na plum gay ta ningtow e. Nzian e kummei ganv ta ni. Kumna ai chai bung khang lu khat rui dedicate lou ni e. Hei lu ha Tears in Heaven tu e. Lu tuang kabou rana, Would you know my name? Nang azanc thay pun de, if I saw you in heaven. Ai tingkauh khang ta how e tha. Would it be the same? Ramh guay han cham ngam pun de, if I saw you in heaven. Ai nang ta tingkauh khou how e the. Twna lu tuang kabou guay ni han bam ni e. Ki lat ni hei chak mak twm hok mat lu kani kumna swan zau rap ni he. Guayna king chamlou. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would it hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knees. Time can break your heart, have you begging please, begging please. Beyond the door, There's peace, I'm sure. 'Cause I know there'll be no more tears in heaven. Thuanc ku the. Mpeyna thuanc ku ding the. Lu kabah gaymei, khwan gaymei, instrument le kazauhna mi guayna ta tii mphaengloumei khang ta mpeyna thuanc ku the. Swloumei guay khou ni, swloumei pouc khou ni Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kan ni tho. Tau thu gaychamv hei thow pou niw tuang pastor, senior pastor rui laalou puni, kakhang tau thu kaganv laalou the. Guanglou bam gaymei, nzianmei, phuamling tuang members guay khatni mi tuang kaikhunc tuang rengluai guay, aniu rui na nzianmei Poulan Sung Kamei kata nzianmei nunc khatni kaikhunhmei ta nzianna guanglou bam gaymei guay ta Khrista zanc khou rui na thuanc riu e. Mathiuna khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho. Sei tuang latdyn swmei thu Poubauhmei khou theicloumei nunc tei sangaymei e. Ndauhloumei 14 tuang 13 kumna kaikhunhmei rui na hylou bam the. Mpeyna khaneilou e, thuanc ku e. Ravguangc rui na mathiuna khou mi tuang lat khou suaihiamloumei sw diu o. Khou hei, ningtow tau suam twna kumna sana bam e. Ningtow tau suam. Tau tei thu, cemetery khou tei kumna suamlou bam the, hei tei Ravguangc hym khang kaguloumei tuang taanv tei ni kumna talou kan the. Kum thena, ningtowmei twmei hei, aniu maanseina swmei hei, latrik hylou bammei ni nai, ntauh khou hyloumei ni nai, guang azuh rui ni kumna hylou e. Kai ni ningtowna bam khang kumna swloumei ni nai. Taj Mahal tw bammei tei guang rui na kanow ta nzianna kasiamhloumei kai the tu e. Siam suina siamhlou timei thu, tingmik khou maansei lak lak rui na kumna zauna bam mai ding the. Kumna sei aniu ni granite khou kamaengc ni hylou, kumna kazanc ni hylou, kumna Ravguangc lat ni hylou lana kumna lou bam gay the. Kumna kabam bam, bam bam thangc ni ta re the. Kazanc ni hylou the. Katuang tingkum tei, kummei khou rui kummei tingkum tei na kha kumna hylou e. Kumlana Bible verse gaymei katuang favourite verse tei hylouna bammei tei ni how e. Nthukna meic nunc rui na hylouna bammei hei Ravguangc lat tei the. Ravguangc lat tei hylou kanmei tei katuang ningtow tau suam khou tei guang e thei Bible lat tei pou tow the. O, heipu hei, heipui hei, mi tuang Bible bam hei kamei kahaw liangmei tuang Bible bam the ke twna, kumna dui duina kha hylou tina mi tei pou dat lana, zauc dat lana, kamei thei kan sini, hei tuang favourite verse, Bible verse tei rui na preaching sw bam gay tuang khe. Katuang memorial stone khou tei hyloumei Ravguangc lat tei, aniu lat suang khou Ravguangc lat tei nthuk tuang se. Hei tuang latkaeng tei thu amuh dam mak khe. Ntauh tei thu amaan dat kani de. Sa aniu nzianmei kapui kapu rui na nzianna swchuina swlou the. Kachana nunc rui ni thayna bam puni the. Aniu nzian lungsumei hei zumei rui ni thayna bam puni. Visit ni swlouna bam puni. Aniu tuang cemetery tei ni visiting place sw kho twna thu nriatlouna swlou pi tuang the. Kum chaki taanv nimei nunc ni taanv mak khe kum tina, Tamenglong town khou visit sw guangmei nai thei, aniu nzianlung swmei aniu kaikhunc ta nzianmei nunc nai the, kaniw tuang tarau ta ni zauc nimei ni nai bam puni the. Kum thena kasiamh chuyna kasiamh khouna thu bammei tuang the. Kum chaki maansei hei amuh danuang tuang se. Maansei tuang suanmei twmei hei amuh danuang the. Kumna kapui kapu rui kasiamhlou the. Pui kapu hei zaeng na khat pi nungc khou thei kan puni the. Kazanc nunc ni bam e, kum chaki kaniw ni amuh dat kan puni the. Kumna maansei hei amuh ngam kan tuang se kaguayna hei. Kum kan tina, maansei hei aniu tuang suanmei twmei hei amuhmei the. Kumna generation to generation ta kai nimei ta amuh ngam kan the se. Kummei chaki naina bam nimei thu tabui cho, Ravguangc lat di hei na. Ningtow tau suam twna sa bammei, tau suam khou tei Ravguangc lat kaeng khatna kha hylou ni the. Hyloumei tei aniu rui na pou lana, aniu ni loulou the. Kumlana, aniu nac nunc khou ni kaniw khou nchamlou dat the. Aniu nac nunc rui ni aniu taw nunc khou hylou the. Aniu taw nunc ta rui aniu tuang zikzay mathang mathang kai mak ta, tingkum 1000 rui ta kan ni the tu e. Amuh dam anga, Ravguangc lat thu amaan dam mak khe, tingpuk kandih amaan kan sini Ravguangc lat thu amaan dam mak khe tu e. Nang rui ai rui dinclou nimei, salou nimei hei Ravguangc lat ra bam de. Aniu rui na kahawmei sa bam tei thu, nang ring bam san thu nai bam puni the. Kum zaki thei kan ni the thu meic gaymei amuh dat kan puni the. Kum tina ningtow tau suam khou ta memory verse ta gayliangmei ta mei hylou khang the. Kumna ni bam gay the. Heina ramh kamei rui kahaw liangmei lu nganvna kumna hylou khang tei salou bam e. Kum pui zaeng khou rui aniu ni nuh e the thu, lu gaymei ni aniu ni swalou khatni kage na ding khe. Tau ganv hei YouTube kumhmei net khou kumna gayna nai timei thu aniu thei kan sini, aniu tuang lu ni swanna bam puni, aniu tuang pary ni kumna kandihmei guay khang rana bam puni the. Mi hei gaymei khat ding khe. Bam Jisu Khrista kiu ni guang dat re the. Aniu meic gaymei mik rui how puni tw bammei ta, how ni how chang puni the twmei tei lwm gaymei tei nai the. Meic gaymei mobile phone nei nai ngam puni khe. Kaikhunc pum, maansei pummei nai ngam na. Jisu Khrista guang the tw ta aniu meic gaymei Jisu Khrista ta how ni how ngam ra puni the na ning e. Hei ta rui mbaanv tuang knowledge the. Kum cho ki tabui thiak khou aniu how puni cho twmei thu thay mak ge. Kum cho ki suai mak nga Ravguangc lat tei guang tangc puni the twmei tei lwm gaymei tei kumna naimei tei kumna sandauhlou pi tuang the. Gay the kummei thei, aniu tuang theme khou hei Poubauhmei khou theicloumei nunc tei sangaymei e. Sangaymei tw bammei hei thow si cho twmei ta aniu Old Testament le New Testament khou rui na mata khatna khat kumna zauc nchamlou lou khou na ning the. Khou hei sangaymei nunc lam khou Bible rui na hylou e. Mi tei aniu mata khat pon chamlou khou, Old Testament khou khatni New Testament khou rui na kumna zauc nchamlou khou. Psalm number 1 tuang khou tei kumna aniu zauclou rey khou, sangay changmei nunc twna hylou e na khou ni. Ai pou kailou puni the, tabui kumhmei nunc tei sangay changmei nunc cho twmei ta mi khou aniu how puni the. Kalwmlu kasing 1 tuang, 1 khou rui na 3 tei pou kailou puni. Sangay changmei nunc kiu, meicsimei nunc lat khou tan makmei, pammei nunc thei lay kaluai makmei, Rav ta sinuimei pang khou kazauh makmei tei e. Ringhpouc tuang riakdanv khou lungh gut bammei, Khatni mi tei zingbangc kalanv makum tanv tanv bammei nunc tei e. Kaniw tei duithuak daeng khou lingloumei, kakum kaganv khou kathay nthay bammei, kanuang kiang zat makmei bang nunc tei kum e. Kaniw rui taanvmei guay kathay laa tu e. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Sangay changmei nunc hei tu kumhmei maansei nunc tei cho tu the. Ravguangc lat tei pouna bammei nunc. Sei thau thau kalanv chang ni, Bible hei pou bam cho khatni zingbangc chang ni thau thau tei pou bam cho tu e the. Maansei thu rau si thina si. Aniu kiu ni sangay changmei nunc sw khou tu e the. Mi tuang bang kandih khou ni de, tingkauh thangc ni de. Aniu sangaymei nunc kiu sw khou tu e the. Tadaw ni tadaw zauclou khou na ning the. Aniu guanglou bam gaymei guay hei Bible hei pou tadaw zauc khou, Ravguangc lat kiu nchumh ni lan ni aniu ni tadaw zauclou khou na ning e. Sei kummei aram Emmanuel Baptist Church mei guay ni Bible poulou khou ta tei maansei gay si thu pou ngam kaning khe. Sei kum January khou rui pou thau rama, ma paluai katumc si simei ni na ding the. Kumna Bible lat hei pou ra pumei ganv khou, kathay tei nthay puni the. Ravguangc lat tei aniu nac nunc khou raclou ra pumei ganv khou, aniu taw khou raclou ra pumei ganv khou, aniu tuang tak khou, aniu tuang, tabui cho, kaphaeng, kaluai kumna sa bam tu kummei ki aniu thay tangc chang mak khe. Kummei nunc guay ni Ravguangc tuang suaihiam laa tow puni the. Hei na rama generation to generation aniu tuang zikzay nunc guay hei suaihiam laa tow ra puni the. Aniu rui mathang mathang Ravguangc lat tei dinc kadailou e the thu, sa kamei kumna aniu bumaengh khwanmei nunc sw e the thu, aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu laalou lana Bible hei pouna bammei nunc, dincna bammei nunc tei thu kathay laa tu puni the. Kakum kaganv nai dam mak khe tu e. Kathay tei nthay tan tana bam puni the. Mi kiu aniu ni chadaw zauc kho twna ning the. Ravguangc lat poumei, zingbangc kalanv kathayna bammei, makumhna bammei, mi khou aniu zauc pui tei thu Bible study ta ni sa bam tuang the mi hei. Ringhpouc tuang riakdanv khou lungh gut bammei khatni mi tei zingbangc kalanv makumh tan tan bammei nunc tei e na kum sa na. Kummei tei thu aniu Bible hei aniu family khou ni Bible study hei sw zauclou kho. Aniu chana puna nunc guay khou ni Bible study hei sw zauc kho. Kummei tei thu suai mak nga san gay changmei nunc kiu aniu sw taw puni the. New Testament khou ni Poubauhmei Jisu Khrista rui na nchamloumei tuang nai. Mi hei, Matthew 5 tuang 3 khou rui na 12 phau tei e. Mi hei ni Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui na nchamlou pi tuang the. Sangaymei nunc twna kum salou e. Bumaengh khou lungcsimei nunc tei sangaymei nunc e, tingkauh guangcdic hei kaniw khang e. Zaengsi bammei nunc tei sangaymei nunc e, kaniw ta swmlou puni. Lungniamhmei nunc tei sangaymei nunc e, kandih hei kaniw laa puni. Ravchaptatmei khang ndap tari bammei nunc tei sangaymei nunc e, kaniw ta tipialou puni. Zauzian thaymei nunc tei sangaymei nunc e, kaniw ta nzianlou puni. Lung nthanmei nunc tei sangaymei nunc e, kaniw Ravguangc ta how puni. Chaguat pouc nunc tei sangaymei nunc e, kaniw Ravguangc na sw puni. Ravchaptatmei khang rayriu khang bammei nunc tei sangaymei nunc e, tingkauh guangcdic hei kaniw khang e. Azaeng rui lu kasiloumei raymei nunc khatni simei nkhamloumei ariumei nunc tei sangaymei nunc e, neihla o khatni zaeng gay o. Kalam thu tingkauh thangc nangniw swan dai e. Nangniw hu khou lungcloumei muhzwng nunc ta ni mi tei kumcna sw kanmei tuang e. Mi khou e, Revelation khou hylou bammei Khatni na ta Poubauhmei Jisu Khrista rui na salou bammei hei, Poubauhmei Jisu Khrista zanc zaeng khang rui na theiclou kanmei nunc tei sangaymei nunc e twna kumna sa pi tuang e. Jisu Khrista zanc zaeng khang rui na akhaengloumei, ryanra khaengloumei, nkham damloumei, aniu ta thu swlou biu rammei tuang khou ding e. Poubauhmei Jisu Ravguangc na ta sini kaniw rui na maranc maengmeipu sw bam sini nkham damlou lana kum swluai kan tuang the. Aniu kiu thu kum biu rapmei tuang ding e. Kumna aniu ta ni nsimei ni nai puni de, sa kasimei ni nai puni, nang taanv mak sini taanv e tw puni, sa mak sini sa e tw puni de, nkham damlou puni de. Thowkumhmei ta thu swluai sw tianna ni bam ning khe. Kumna sa ki aniu Tamenglong khou thu kummei si thu maek khe. Khristianmei nunc ta rai riuna sw bammei thu maek ding khe. Kummei zaeng khou rui aniu sangaymei nunc the, aniu ni bumaengh khwam khang sw khou, bumaengh khwammei nunc hei ningtingmei nunc the tu e. Aniu bumaengh khwammei hei aniu nac ta na ram khe. Tat palana meic baihmei khou ni salou khang, kumna zati baihmei khou ni salou ni ni the. Tau hei aniu rui na khanmei thu, Bumaengh Nthanmei guanglou puni, kummei the nangniw rui na Jerusalem khou, Judea khou, khatni kandih kabam guayna khou asakhi sw puni twna, taanv rui akhat tuang tachat khou samei ta, aniu rui na number one khou tei na kha sw bammei tei thu lan the tu e. Kaguayna khou sw khang ni the, aniu ring bammei da khou sw khang ni se. Nang nac khang na kha, nang pui nang pu khou na kha, kumna e thei, arammei nam khou na kha sw bammei tei thu Ravguangc lat thu nuh mak khe tu e. Kum chat ki, aniu hei, aniu taw nac nang guay khou ni sw puni, aniu church khou ni sw puni, aniu nammei khou ni sw puni, Tamenglong town khou ni sw puni, kumna aniu tuang zati khou ni sw puni, kum chat ki, kandih kabam guayna khou zilik puni dina Ravguangc lat tho. Kumna sw bammei nunc tei, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou Ravguangc lat hei gaychamv hei dincna bammei nunc guay tei, Jisu Khrista Bethlehem khou puatlou the twmei tuang lat hei, nangniw ta kaloumeipu, guloumeipu, sa e David kadai khou puatlou the twna baanchara nunc rui na sa rap khou tei, lauziu gaengmei nunc na kading khou tat tin si, Poubauhmei Jisu Khrista ta kalum khang kaniw tat ding na. Hei tei kumna aniu ni tat nina di the, ravkai kualing nina di the. Mi thu, neihla zaeng gaymei Christmas, real Christmas twmei ta aniu panty khou lou tawmei tei nai khou tu e, ravkai ku ram ni the. Lauziu gaengmei nunc guay tei thu guang a kalum kaning ki, aniu hou guang lak e akai khou Christmas sw ni tw bammei tei thu nchumh mak ding han si. Ta tho, zauc ta tho na, thammei ganv khou kaniw ni tatlou khou na, neihlana ta kani ravkai khou chuyna ku ram ni the. Aniu kummei nunc tei thu sangaymei nunc the. Good news tei kaniw khou dinclou tina, kaniw tei ta kan the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista Calvary Cross khou ryanra khang atheilou e, kapi khou sa pi rung kaphay kabangc khou zapi zam zay kakuai khou bi zam zay khou rui luangc kaimei zay ta run nang paap guay swn thalou the. Mi hei aniu sa ni tuang, aniu hei paap phungmei the, kalam thu Adam kana Eve rui na paap talou pi zaeng khou hei tuang zayriang tei aniu khou guang thena se. Hei guay tei swn than da khou tu e the thu kaneimei Adam tu e na Jisu tei a. Kumna aniu tuang paap rap guay, mi kiu thu tabui kumna tu e the, aniu rau rau na sini thay the, ramzi mak khou nang lungning simei ning pat ding si, nang rui ni ram mak ge. Kummei ki nature tei nai tuang, paap tuang nature tei nang khou nai rap tin thu simei lungning, mi rammei ta sini ning kasi ding e na. Kumlana mi rammei ta sa kasi dat di e, thay mak sini nsun rau dat di e. Heina ram mak, mi rammei ta aniu rui na taanv si taanvna thowkumhmei panty thu amaan kanmei ni nai na. Kummei guay tei paap thena si, paap tuang kheiliak tei nang khou nai ra di the. Nai bammei tei swn than da khou tu the. Jisu Khrista cross khou theiclou the twmei aniu taw nac nunc guay khou ni preaching swlou ni tuang. Kumlana kamei theiclou the zaeng nei thumhpi nungc ringcthau dat kan the. Kumna thow puni kakhou lwmloumei guay thu, thei mak nga ringcsuakmei tei laa tow the, twna kumna aniu taw nac nunc guay khou nchamlou pw khou, thow puni Thei nimei rana the taw dungc bammei guay ni. Neih khat pi nungc thei sini aniu hei ring dat puni thena. Jisu Khrista khou lwmlou puimei tei thu thei sini ring dat puni the twmei tuang cham gaymei hei aniu dinclou ni the. Kumlana aniu san gay the thu Poubauhmei Jisu Khrista hei guang dat puni twna promise swlou e na. Guang dat pumei ganv khou ring bammei aniu, ring bammei ganv khou kamei guang puni aniu hei Poubauhmei Jisu Khrista lev taanv cham puni the. Kumna thei kanmei nunc le twna Poubauhmei Jisu Khrista ruina kauh khou katuang baanchara nunc guay le twna trumpet tei mo lana guang pumei ganv khou aniu ni ku puni the. Kumna neihla zaeng gayna thei kanmei nunc guay tei ni tarou khou ruina ku puni the twna dinclou the. Kumna zaeng khou rui mi tuang ramlwm tei, Khristian tuang ramlwm hei than thiak theng aniu puipung nunc guay rui aniu taw nac nunc guay khou dinclou kan the. Kumna kaniw ni ai ni lwm the, Jisu Khrista khang rui theiclou the, kaniw ringcthau dat kan the twmei lwmlou e the thu, aniu zu zuna bam khang ni the, kaniw khou aniu ryanra bam dang hang mak khano. Tabui kum pou tiki Khristian ram sw hei charynmei tuang de. Nang ruina ringh bam hei pari hei raclou the, kaniw laalou the, kummei ta zingbangc bam kaniw thu, kalai mak kaniw thu, aniu taw nac nunc kabam baih baih thangc ruan ta bam sini aniu ryanra dat khang mak khane, Ravguangc Bumaengh Nthanmei tu kaniw ta protect swlou kan e si. Aniu puipu nunc guay hei aniu nac nunc ta, aniu taw nunc ta kaganv thu bam cham ni e. Aniu daeng khou bammei thei gay ni kumna ni ning e. Kum zat ki aniu daeng khou bammei suang sini kapaeng thangc aniu nac nunc ruina Bible pou lana bammei ta ruina Ravguangc khou tipna bam the, aniu lat piumei suang Ravguangc lat piu timei thu kaniw hei saram dat mak ning khe, simei lungning ning pat dat mak khe. Kumna gaymei taanv rana taanc ta timei thu Ravguangc ruina suaihiamlou tuang the. Kummei zaeng khou ruina kummei nunc tei san gaymei nunc the. Poubauhmei Jisu Khrista khang lungcloumei nunc tei thu san gaymei nunc ni the. Khamhliang khou kumna salou e. Mi hei adih kamv khou gay kan tu cho? Aniu meic gaymei kingzau khou, aniu thu Poubauhmei Jisu simrui sw ni ha kana, kamei sei sini pualou e thei meic gaymei simrui sw nimei rana hei si. Kumna zat tiki mi ganv khou tei thu maansei khatna rui sini kabamv khatni tiilou mak ding hena, guay kai khou pualou the tu e. Kumna zat ki sei daw hei Jisu Khrista guang puan puni the tu e, aniu kai khou aniu tuang zi sini tiilouna bam nimei rana the. Kumna zat ki sei hei kummei tuang ganv thumh phang dat mak khe. Kumna zat ki aniu kingzau khou aniu suaihiam la ni pi zaeng khou rui khou e, Kolosi 3 tuang 24. Poubauhmei rui kamei nunc khang chamdaloumei tei nangniw khang swan swna tii puni. Kalam thu nangniw rui simrui sw bammei kaipouc ling kiu thu Khrista hei e. Adih kamv ka gay kamei lat cho. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista puanmei ganv khou tei bam mak ding the. Kata saluaimei ganv khou tei ni aniu bam mak khe. Kumna zat ki mi tuang mbaanv kandih khou aniu chana puna sw bammei nunc, aniu kaipui ta, aniu kaipu ta simrui sw bammei tei Jisu Khrista kahak ta simrui swlou pi tuang hei ta. Kummei zaeng khou ruina aniu now nunc ta, aniu gaanv ta, aniu nac nunc ta, aniu puipu ta simrui swmei Jisu Khrista ta simrui sw bammei tuang ni the twna Bible khou thu hylou the. Aniu ruina Jisu Khrista puanmei ganv khou tei bammei thei gay tuang, Jisu Khrista theihmei ganv khou bammei thei gay tuang twna sa dat khang mak khana, tau ni nang Poubauhmei Jisu Khrista ta simrui sw bammei tuang ni the. Aniu khat le khat ta nzianmei hei Poubauhmei Jisu Khrista ta nzianmei tuang the. Ata nzian e thei thu, nangniw khat le khat ta nzian o twna Jisu rui ni salou the. Kummei zaeng rui, aniu kaipui phay khiulou bammei hei san gaymei the. Mi rammei kaipui phay thu khiulou e thei thu khat puni de, kumna nang punishment tu puni. Kumna zat ki aniu kaipui phay khiulou e thei swan de na si, tingkauh thangc swan lou taw puni the. Dih kamv kha gay cho. Aniu kaipui naimei aniu san gay the. Simrui swlou pwkhou reward swan tei phang puni the. Kumna aniu nac phay ni aniu khiulou nuh the si. Sw rui ni kaziap nunc phay khiulou kaning cho. Aniu nac phay ni khiulou ra ti tho. Na Jisu Khrista phay khiulou tuang ni the twna ning khou na, nang nac phay e twna ning rui hon si. Nang khang kadaw chamei kiu nang nac nai nangmei hei san gaymei ra de na ni. Aniu nac phay e khiulou ni the. Khiulou e the thu aniu swan swna phang puni thena. Aniu gaanv phay ni khiulou ni the, aniu puipu phay ni khiulou ni the. Hei e Bam Jisu Khrista ruina nsinlou tuang na. Kum zaeng khou rui aniu khat le khat tuang siamruai sw karina bammei, nzianna bammei, kuaklouna bammei, khat le khat khou latgay lugay sana bammei, kummei kaguay e swan swna phang na puni the. Aniu lungning khou nganvna gaymei kakhanloumei, khat le khat ta ningchuina ningloumei tuang swan nganvna phang puni dena. Nang rui ning kasiloumei tei paap di the si, Jisu Khrista kaha rui ni salou. Matthew 5 tuang 28 khou tei, nang ning, nang how ra khou ning pat rama bammei tei paap di the. Tanow gaymei ta howlouna, nganv gaymei ta howlouna, sw bammei tei nganvna nang lungning khou kakhan bammei tei paap di the twna kum sa na. Kummei zaeng khou rui aniu lungning ni gay khang, aniu lat sa ni saram mak khang, hei lou khou rui aniu taanv rui khailiak lam sa guay ni nthanmei swna sw ni the. Kummei nunc tei thu blessed people, san gaymei nunc di the. Kummei zaeng khou rui aniu meic guayna, nsei aniu ruina nzianmei Poulan Chung hei ta kan the. Kumna kamei thu gayna ta kan tuang ni the. Kummei zaeng khou rui aniu bam kariangmei nunc ni khat le khat ta nzianna bammei tei thuk liangmei, daic liangmei di the. Kummei zaeng khou rui aniu khat le khat ta kung a kadanna bammei nunc tei san gaymei nunc the. Bam Jisu Khrista ruina suaihiamlou puni the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho. Gay the, pastor ruina gaychamv dinc chuyna, san gaymei lam khou katiu chuyna katiulou kan themei guayna khang, chuloumei thayloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam ta laatowmei sw kan di tho. Pastor tuang ministry khou ni mbuna pumtan nai bammei sw kan di tho twmei tei salou ni the. Tau hei mathangc khou thuanc kummei lasa twna nai bam the, aniu tuang program ni san khou luai kei puni the. Kaikhunc zat thangc ruina thuanc kummei lasa, Ndualipui biak thangc ruina salou ni khang the, tau kaganv tei laalou kan di tho. Rey tap tammei khou aniu khang tingmik nimei gaymei tiilouna, panty gaymei tiiloumei Ravguangc khatni Poulan Chung tuang panty ta damcloumei Ravguangc ta rey liangmei swna thuanc ku e. Asei tuang tingmik khang hei twna aduan manna nzianmei nunc guang guangmei khou kalumlou o. Kamei maengmei nunc ta tingsina si the, kummei zaeng khou asei thu tingmik nimei gaymei tiilou khang kalumlou o twmei ganv khou, nzianmei nunc guangloumei guay rui kalumlou ding e, huayneyloumei ni gay ding the. Hei tuang ravsuai ta zuat pui tuang maeng asei hei mi tuang bam khou nzianmei nunc guay rui guang adungc padiklouna bammei khang ta Ravguangc hymdaihmei sw diu, khatni guangloumei guay khang chuzaenghmei, neihloumei, ganv khat khang swmloumei tuang, taanv taloumei tuang suaihiam ta laatowmei sw kan diu twmei ta, abiak khang rui salou ni the. Kaling thu hei tuang lat hei, akai Namdualipu rui sa bammei tha kazi ranv ni tuang e. Kummei sw tiki, nang sa zauc tho twna samei ganv khou ta, kamei hei tension nai bammei za the. Kumna adaeng khou pa guang a nang salou kham ra bo twna samei zaeng khou rui, tabui swmei tuang cho hei kai han tumei rui rana la sana bammei a twna ninglalou rio. Kummei sw ki masei twmei hei katuang katuang capacity ni nai the, katuang katuang ability ni nai the. Kummei zaeng khou ruina, kaikhunc khou ai rui swna mading thauna bammei tuang the hei khang ta, Ravguangc rui ni nangniw guay rui ni ninglalou rio twmei ta rey liangmei swna tuang apology sw pi tuang the. Kumna asei hei, aniu, kalam akhat sa the neihloumei zauc paan tw la khou, kalam akhat sa the, nangniw tuang ravsuai dawlou the twmei ta ai ni atuang assure swmei tuang ta kumna tiilou ni e. Akai kaikhunc ta nzianloumei hei mpeyna khang Ravguangc rui rey liangmei swna daina nzianlou the. Ai kumhmei suanmei, hei kumhmei lungc bam puni e twmei sini ninglou makmei, atuang panty khou theihmei rui si hu nuhmei tuang de kalam thu, ai accident dai, kai bangc khou bowna bammei ganv khou ta ai thei bam nuh tuang e. Poulan Chung tuang next khou ai thei bam nuh tuang ning e kummei sw ki, atuang phuamlingmei nunc tuang ravsuai ruina ata kaduaplouna, nzianmei nunc tuang ravsuai rui kaduaplouna, asei hei mi tuang bam khou guang a ding tow bam hei, Ravguangc gaymei ta ai thuanc ku e twmei ta kum salou nimei tuang the. Poulan Chung ruina, tingkum 26 bu khat twna mi tuang kandih khou lungclou e. Kumna kamei ruina lungni nina ta kanmei ganv khou ta, Alungning khou kakhat ne kumna, tabui bui bam sini katuang ningtow tei thu ai ta ni e twmei, kapu kanei nei ni kumna kakhatna guangmei tuang the. Kum bammei ganv khou ta, kamei rui takan rap twmei tuang tang ta tingkum akhat daw tang ta ai hei plan sw thaumei tuang the. Tabui kumhmei ganv khou taanc nuh puni, tabui tuang thiak khou taanc puni twna, ai kumna kakhatna bammei ganv khou ta, atuang list sw thau zau e. Kumna, ganv khat ganv khat zanc, nzianmei sin the, mei nung ta mei tuang kai bam khou, so kai so kuna ni ai so bam puni the. Kamei rui maekmei ganv khou ta, tingsi neih si ding e, charynmei ram si de, hei nungc tuang tingmei ta. Kamei ni, katina kalungning ngiu mai tana khang the twna ning the. Kumhmei ganv khou ta, meic lungning khou tabui kumh puni cho twna guangmei ganv khou ta, nzianmei nunc guay rui guang a, bam padiklou e, kumna reyliangmei swna alungning khou struck swmei. Tabui kumhna, anuh pu hei chaengkui changda khou maek rap du the. Tabui kumh puni ding sw ni twna, lungning khou ryanrana kumna tanna bammei ganv khou ta, kamei hei maek chang ding the changda khou. Kumhmei ganv khou ta, akhang reyliangmei swna kakhan bammei, ai hei cemetery khou thu lou ni e kummei cho tiki, ai tabui kumhna kapumc ta phungc ta ni cho twna kumna kakhanna bam khwan e. Kummei khou ta, Ravguangc gaymei rui maansei gay gaymei ndiu guanglou e kumna, gari ni tiilou ding e, riuloumei ni mpeyna riulou ding e, mei sw lum gun gun tingsi neih sina bammei khou ta, kaima dungc padik tiat tiatna bammei ganv khou ta, akhou diu gaymei mpeyna pat de re. O Ravguangc rui nunc swmei kiu adih gay sw ni twmei mei nungc ta tam mpeyna swmlou e. Thowkumhmei rui ravzauh khang twna, sindui ni tiilou ding e, huayneylou ding e. Ramhmei thei, katuang bumaengc ta nganvna asutlouna, asei hei ringh bam lou tow the twna, lou tow kan de twna, adiu gayna bam hei, kapui thau le kapu thau tuang contribution ni mpeyna nai the. Ai rui ning pat makmei nganv ta kanei rui na sa pat lana, kumna kalum khou twna aniw kalum the kummei ganv khou, katuang, ama le ata kuaklou o twna kamikdui keyna samei ganv khou ta, Ravguangc rui na, zaeng ni thumh huayney o twloumei ta, nang kai latpiuna tatmei zaeng khou rui zaeng ni nei nuh the twna kumna salouna, zaeng ni nei ta kumna huayneylou the, kumna katuang panty ta ni, sw than thiak thelouna ta kanmei khou ta, hei ta di the akhang diu gay liangmei, guay lungcsaeng lungcduina lungcsaeng a bam tini gay ni ding cho kum sini, paap tuang kandih ding cho mi thu, kumna katuang panty sw thanna ta kanmei khang ta, akhang mpeyna poro kamei rui nchamlou the. Kumna zaeng ni khat thu suai mak nga riu dat khang twmei ta, nang karam ma lung tho, kaikhutmei guay karam ma lung tho twmei tuang message hei kamei rui na, kaikhutmei khang galou du the, kumna katuang panty khang tini, ai mpeyna thuanc ku e, kumna, suai mak nga tingkauh khou riu dat puni the, kumna ai ni karam ni the, anuh nunc guay ta ni karam tho twmei tuang, atuang advice a kumna sana bammei tuang the. Piuloumei guay ni san gaymei sw pu diu. Asei guang bammei guay ni, kaikhun khou ntamv makmei ni nai bam khou la ge twna ning e. Ntamvmei lungc bammei, kapui ntamvmei, kanac ntamvmei, kaganv ntamvmei, kanow ntamvmei, mpeyna guang adungc bammei tuang the kumna. Aniu ring bammei guay khang, aniu khang rih bam hei daina nai the kummei zaeng khou ruina, aniu tuang rih hei adaw suina lungc la kho twmei ta sei hei, kariatloumei tuang the kumna. Kalou sa tow khat tu kamei ta, atuang invitation sw ni the twna, saloumei mansei pang khou panty ta kanmei ni, ganv chanei nai e, kumna. Apou, Pou Dirangpu twmei apui khou nang pou khatna mei ni ta kan e. Kumna kazanc pou bammei tha ganv charuk chanei hei kumna ta kan he. Hei ai solianmei twmei, atuang pre-plan thu naina guang tuang e tw tuang e. Hei tuang pre-plan ta asei hei Ravguangc gaymei ruina tiguanglou tang e kumna. Ai nzianmei, hei nungc ta mansei mpeyna rui ata nzianlou the. Howmei khou, how makmei khou, kakun kakuai, coffin taanmei ramh mak ge tui the. Ai akai ruina tangam pri ri kan tana, kaikham, chabi lan guay lana, kasi kagay, howsimei, howgaymei, katiamh kataloumei, kapumc mak kanmei tuang pumc ta phungc guanglou twna, duilou than thiak thiak nga kasiamhloumei, kasiam rui swloumei, mpeyna nai the. Kum sini, taanv bammei ta akai khang ramh khe kummei sw ki, katuang katuang swan gaymei ta latow khang ta, kumna rigunna bam gay khwan o twna ta kum salou ni the. Kumna atuang latkaeng hei kahow dat puni e. Ravguangc bang khou tu tuang pastor nunc guay, tuang leaders nunc guay sai kaulou twna, tinmei tuang schedule mpeyna nai ding e. Tei Orange Festival hei ni, aniu khou, state level tuang swna guang a bammei khou hei, zauc nimei ni mpeyna nai bam kaning e, tat nimei ni mpeyna nai bam kaning e kummei sw tiki, mi tuang kaima khou, pipuang samngauh ni howna dungcna bammei Ravguangc tuang zauzian e twna. Kumna ai hei kai kai ku kuna kumna sana bammei tuang the, mpeyna thuanc ku e twna sa e, sana bammei tuang the. Nduanpu kanei anei tuang panty khou hei atuang phuamling gaymei tiiloumei Emmanuel Church tw ni ai mpeyna thuanc ku e. Kaniw rui na anei tuang ryanra neihloumei guayna khou mpeyna khang kasiamhlou ning e. Kumna meic nac nunc ta kasiamh khang nganvna kaniw rui na nsamloumei khou ta ai ni piu thay mak sini piu thay mak ganv khou ta suaihiam ni nai chang e twmei ta ai kumna atuang lwmmei ta kumna confess patmei sandauh patmei tuang e. Kalam thu lwmmei naina ai lungc kuna ni lung mak ge, lungc gayna ni lung mak ge kum sini. Atuang bumaengh luan khou thu atuang church mei khat naimei ta nai e twna kum salou nimei tuang the. Asei hei Poulan Chungc hei ai rui puatmei ganv panguh the, anei rui puatmei hei ganv panguhmei pang khou ta kamei hei chungliangmei the kumna. Lungc kei lungc kuna lungc guangmei khou ta kamei hei maek kamei hei tingkum charuk nga bu padeih daw the. Kumna asei hei tuang taanvna taanc towmei tuang the. Mi hei kapouc tuang dream, kapouc rui na kakhanhmei ni e. Kamei rui maek rap tu kanmei khou ta kamei, kapouc rui na sa e, katuang ningtow tei hei tat mak nuh mak ge de twmei, akai kumna tang guangmei kai de twna kumna kadilou the. Khou ta Ravguangc tuang lani piumei, kapouc tuang lani piumei swna asei hei meic mathiu rui na huayneyloumei khou ta asei guang tang a bammei tuang ding the. Kumna Poulan Chungc tuang panty hei save swloumei mpeyna nai, kasiamhloumei mpeyna nai. Zauc thu ni guang ni guang mak ni, ai kata how mak kum e. Zauc Lwmthuilung kamei ni mpeyna khang kata tabui sa ni counselling swlouna, kamei hei meic rammei kum ge, azauc khou khap nai hei, api hei dai mak the kum twna, sarung ta ta khan hei kumna ai tammei zak e twna kaikunmei swna bammei ganv khou ta guay si hak rammei tuang paap sw bam mak sini, katuang society ta thay mak lung bammei ganv khou ta zauc thu kaniw rui na kai lana, ai kathian ta kanmei thei khou kamei rui na kaina kata counselling swlou e. Khau phungc lana kailiang kathumh padeih panguh de kamei rui kumna Ravguangc tuang lam gaymei ta kumna dinclou e, kumna ai kata ni special swna kumna thuanc kumei tuang the. Kumna kapouc Lungzin kalou la sa kamei ta kamei ni kata counselling swlou tanmei pu the. Nang kum ni ni di de, nang kum ni ni di de, nang pui rui kumna lung bammei hei kumna ryanrana nangniw ta makuaimei tuang e, kum izak rui nang kum mansei sw ni de, hei kum ni de twmei ta kumna kapouc rui na kata hei ni kumna kalungning khou ta tina sana bammei khou ta tii chulouna, asei hei kamei bam mak sini, kata ningtowna bam khang alungning khou tiiloumei, nzianmei tiiloumei Ravguangc ta ni kaniw ta ni mpeyna khang thuanc ku e. Kumna lulupui ni bam ni bam mak ni, Languang lapui ta ni mpeyna thuanc ku e, kamei amu sei how mak kum e. Kumna Poulan Chungc rui na matric fail sw e na kamei, matric fail swna kamei hei school ku dat zi the twna job card tana kumna kapammei nunc kaniw kumna nungaina tu la khou, kumna job card tana kaniw khou job card ni taanc thuay bam mak ge kumna phone kabitna ramh ta bammei ganv khou ta, Poulanmei nang ganv akhat swna kumna job card taanc ta bam nuh mak ge, nang mei akhat sw khang karam nina de, nang school ku dat nina de twna kati hei Churachandpur hang kai lana school ku khang kamei rui line loulou e. Kumna kai dat mak ganv khou ta kamei matric ni pass sw suina sw dat the. Kumna Good Shepherd Academy twmei khou ta kamei ku lana kumna katuang matric ta pass sw dat the. Kumna khou 11, 12 ta kumna higher secondary school ku dat lana kamei kumna pass sw datmei tuang the. Kumna kamei Delhi ta lana mata khat lungmei tuang the. Kummei ganv khou mi tuang leina hei thay mak de ding a pakamei tuang the, leina guay ta thu kumna kamei maek kamei tuang nunc ta ni sa kan thena, meic guayna thay mak khang the twmei ta ni kaganv ni tana bammei zaeng khou ai kumna sa dat lak khe. Kumna kapanty hei dui sina kata kan the kumna kapanty khou involve sw lamei mansei mpeyna nai the, doctor aswmmei ta ni mpeyna thuanc ku e. Kamei rui na doctor gaymei ta engage swlouna, heipu doctor tw rui sa ning e, atuang hospital khou reyliangmei tuang patient swna ai kata transplant swlou ni kumna, nang kai nuh e tu thu thu ai talou ni twna samei tuang ning e. Kummei sw tiki nurse akhatpui rui na ahu khou ta guang lana, kamei ni Poulan Chungc ni school na kulou lamei thu English kaeng kaeng e kumna thayna bam tuang the. Kummei ganv khou ta, nang cho kidney donor sw nimei kiu nang cho twna sa timei khou ta kamei ping rama, pusang khou sini bam zi the twna kumna pat dammei tuang the. Kumna doctor swmmei tei ni mpeyna thuanc ku e, doctor khwanna tei ni mpeyna thuanc ku e. Kumna Ravzaenglungc tei ni mpeyna thuanc ku e, Ravzaenglungc ni katuang bumaengh tuang luan khou kata counselling swlouna, Holy Communion titulouna, kakhang bumaengh tuang panty khou kage naimei guay ta kamei tansuina talou e, kumna kata ni thuanc ku e. Kazay bungc Deni ruina ramh guayna lam khou risk laalouna kumna talou khang ta ni thuanc ku e. Puilau Machingliu ta ni thuanc ku e, sai kamei guang ni guang mak sw. Kamei ni charynna huayneylou ding e, kumna zaeng ni thumh rey palouna, hei tuang bumaengh tuang luan khou asut pa khang twna neylou mak khang ta kata ni thuanc ku e, kamei ni pumc gay rui rih gaymei katuang ministry khou naina bam kan diu twmei ta kum salou ni the. Kumna aramh Riangluang khang maansei gaymei akhat nai e, kumna Kungreiliupu Liangdiang kamei ni mpeyna gaymei ding e. Katow kai ti ha mpeyna nzian ning e, kumna kamei gay bam sini kanow ruina nuh ti mak thei ni ramh guayna taanc bam ngam mak ge, kummei sa ki kapui rui ni nuhlouna kakhut mak khang mpeyna nzianna atow ta ravzauna gayna guang ta pu de twna kamei syandui ni tiilou ding e, thuanc ku e, tiipatmei tuang baanc tei padik nganai tan tan bam kan diu twmei ta kum salou ni the. Kumna sa bam khang mpeyna ta nai the, coffin taloumei zingbangc taanv thang lana zip mak nga kaikhunc khou sin tat mak kumna kabang ui han chairman ruina risk laalouna talou ding the. Tarou zauloumei ryanrana ntauh ding khou talouna bammei kaguayna ta ni thuanc ku e, ravgaloumei Pou Zinthaulungc pu rui leaders louna lusuan chuina heipu tuang kaima khou swlou e, kumna ganv khou aramh Riangluangmei pui akhat rui kumna sa e, ai nang ramhmei maansei ni gay ri mak ning e ki, suan manim sim sim sarinmei ram gay e twna kumna salou pu e. Mpeyna thuanc ku e, Ravguangc hymdaihmei sw kan diu, akai khang talou bammei tang nangniw khang bumei tuang suaihiam nai kan diu twmei ta kum salou ni the. Kumna asei hei mi tuang taanv hei taanv khang twna kaphian tha mak ganv khou, ai ha api sw the twmei na khat swna, ahou zi mak khe ne kumna kakhatna tabui kum thau gay ni sw ta ndual pu rana pat patmei tuang pat tha ma para puni de tu the kummei sa tiki, ai thu hei ta ramh mak khe kumna kakhatna tabui latkaeng hi thau gay ni, tabui kum thau gay ni twna kakhatna bam mak ganv khou ta, kapouc zin ni the, kapouc sing puni the pa lana, heikumhmei tuang latkaeng hi la kho twna suggestion swlou puna, hei tuang memorial stone khou tei ni kumna hilou the, pian the, neihlou the, nangniw ta ni atuang kungmei ganv khou saruk kazaulou namei guay khang ta ni, akai na bam sini nangniw ta ni asei hei thuanc ku e na suan dauloumei tuang the. Kumna program ta, invitation card ta kumna print sw pat dat the kummei ganv khou, anei hei ndual pu ni arammei ti maansei thay bam sini gin akhat sw timei thu, nzan thau nimei kung mak the kummei ganv khou, kaina lungzin ruina ai, hei zaeng ta school ni ta bam de zatlou puni na kumna, kamei rui zan chuina zatlou the, zan tanglou makmei ni nai bam puni, guang tang timei ni maansei lun thu how tang mak khe kumna, zatlou puna ai hei ta ni thuanc kuna bammei tuang the kumna, Gianzimei rui ni zatlou ding e kumna, church tuang peon nunc rui ni zan chuina zatlou ding e kumna, kaniw guanglouna bammei hei kaniw ruina ti chuina tiilou tina the twna, akai tuang card hei meic rammei tuang card di sini tang mak ge, kadip kalauna de kummei sa tiki, ai ni nsuan sini huayney zauna bam tuang e. Atuang card hei meic rammei tuang card kumna latkaeng sini hi ntang tui mak ding e kum bam sini, pouloumei guay nzianna guang a huayneylou ni e twna guanglou pu o twna kalumna bammei ta asei hei kumna guang tanglouna bammei tuang the, Ravguangc ta thuanc ku e, nangniw guay ta ni thuanc ku e. Ma kumlou the, kummei ganv khou ta khouringh khou na ni phu thau da the, kummei ganv khou ta atuang khouringh khou ni nai bam sini, kachai bung kai khou ni thanmei ganv khou kachai bung di kuay khou rui ni, meic rammei chaeng ni rap ning e kummei sa tiki, kaniw ruina kachaeng gaymei khou kumna tiilou puna thuanc kuna bammei tuang the. Kumna decoration howna bammei hei tuang banner naina bammei hei abungc gay thau dim pa ta ni mpeyna thuanc ku e. Kumna kamei ruina meic rammei chaeng ni lou lam mak ning e hei ni, kamei mpeyna khang huakmei tuang red khou loulouna nsa ti kumna kamei print swlou e. Thuanc ku e, katuang ningting ni Ravguangc na nang bu buna tiiloumei sw kan diu twmei ta kumna salou ni the. Kumna stage khatni ramh guayna hei kumna kaniw ruina gay nimei tuang thiak khou swloumei tuang the. Ai thu idea ni khatna sin mak khe. Kumna ganv khou ai ni program ni phungc pat zat zam mak ge kum twna ramh thiak ramh riak khatna si thay mak khe. Guangloumei, leikaimei, pui nunc swmei nunc guay rui kumla khou, kumla khou twna saloumei ganv khou ta, taanc patmei ganv khou ta asei hei kumna nzianmei simrui tuang phuam swmei ruina kaniw ruina, tu khang zang khang ramh e thei, na huay di lwm ganvna sini kumna talouna ni bammei khang ta ni, kakhunmei rui gayna tii patlou mak khe kum sini kaniw ruina biu biu khang ni adjust swna swlouna bam khang ta ni kaniw phuam kathei hang bammei phuam ta ni mpeyna thuanc ku e twna kum salou nimei tuang the. Kumna Mi tuang hall ra kasiamh mak ganv khou kum e. Tabui thiak swna dungc khou nu sini twna bammei ganv khou ta, church biang rui na hei tuang thingpaek guay hei kati kamanna khat na si loulou mak nga phungc patlouna, kaniw tuang gari rui phungc patlou tang a dun suina dualou the kumna. Heikum twna aniu mata khat na sini dungc gayna dungc a bam hei, kaniw rui taloumei paan khou rui the twna kumna thuanc ku the kumna. Amu sakei sw ku rama ai sa ni sa dat thay chang mak khe sei hei. Kumna sei hei mi tuang program khang rui twna, Jiri bam hangmei ta ni kauloumei tuang e kakhunmei guay ta. Jiri hangmei hei ganv khat na khang ngang the kumna, kaniw tuang representative di the twna kachai bung khat tan diu ngang the. Thuanc ku the nganglam khang ta ni. Kumna kamei rui na mpeyna khang role talou e twmei thu, ai hei camera kumhmei na ho, lou lana heikumhmei tuang hei ni kaluai da nimei tuang occasion ramh mak ge kumhmei zaeng khou rui na, photo na thu, video na thu namlou tha gay ni twna ai kakhatna ho bam e. Tiki ai ngam ni tarap mak ge na ai kalum ni kalumlou mak ge pu khang a. Mi cho ge Delhi hang rui na now suan khang pat tuang e, pa ramh hei khou ngang dana. Kumna kamei rui na video ni katun katun namlouna bam e. Thuanc ku e hei ta ni nang tuang journey hei ti kam khang du kam hang du guang a. Akai tuang function kalauna de kumna sini nang rui na namchuina namlouna bam khang ta ni memorial swna bam puni the, thuanc ku e twmei ta kum salou nimei tuang the. Kumna sei hei cemetery hang patmei ganv khou ta, pastor ti asei luana aning kumna sw bammei tuang the. Pastor ni so somei la mpeyna piulou puna, kamei rui sa tan e, Ravguangc hu khou niamh kai o kummei tha, kamei rui nang ta zay kauhlou puni twmei atuang pastor la the kumna. Hei ta kumna asei hei niamh kaina nang rui na aniw lat piulouna bammei khang ta, nang tuang ministry khou Ravguangc rui zay kauhloumei sw diu twmei ta kum salou ni the. Akai kummei ramh khat ni si ramh mak ding e kummei cho ke. Asei ni kaganv ta baro khou twna anei sambatna kha kumna decide swloumei tuang the kummei ganv khou ta, baro khou invitees guay guang e tui tha, cemetery ta nimei hei tu kum khou ta twmei ganv khou, pastor thia phone sw da the, sw dammei ganv khou, pastor le 11 AM khou kumna ta la khou twmei ganv ta, nu da e na kumna sa da san he, kumna gayna hang ta 11 sharp khou kumna pat the. Pat lana mi tuang ta nimei tuang duan guay ta luaina na khou ani baro sa rap twmei khou kumna pat da kum the. Kaganv ni mpeyna sinchuina silou e. Thuanc ku e twmei ta hei tuang pastor ta ni salou ni the. Pastor kanei guang a bam e, kaimeimei tuang pastor ni bam e. Asei hei Poulan Zung kasan gaymei twmei pastor kathumh guang a bammei hei, san gay e twna kumna salou ni the. Suai mak nga akai ni suaihiam phang puni mei the twmei ta kum salou ni the. Asei hei katuang colleagues pang, nzianmei ruprian swmei nunc guay ta ni, ai hei kaniw tuang address ni thay mak tuang. Kaniw zanc ta short short khou hi ra timei tu ai detail ta thay tang mak khe kum sini, guanglou o twna ganv nai ganv thumhmei tini salou twna, cemetery patang ning e, kaniw guay patang a aniw photo ni lou chamlou e, nzianmei twmei kiu hei ding e twna ai, abung Lungdai pat ni the, abung Lovingson ta ni the, kumna abung Khiamguang pat ta ni the, kaniw ai howmei lang khou patangloumei kaniw guayna ta ni mpeyna thuanc ku e. A friend in need is a friend indeed twna samei ta ni. Ai sai amik dui thu kai lage twna ning tuang e. Kummei sa ke, anac pammei nunc ta howmei ganv khou ta akhang mpeyna kha, akhang mpeyna kha ning ngam makmei, anac ni ring makmei tha kumna ai ta bam ni kaniw ta how ni tuang ning ni twmei mpeyna khang alungning kabiumei ta nai the. Nguay, meic rammei kum mak sini, sui mak sa mak sini, ring a bammei twmei adih kam guay ni sini twna ai kakhan alungning ta dung nganv kumna ta kanmei tuang the. Kalou church zat hang rui na exhortation swna sa kamei ta, pou pou ringpu rui sa kamei ta, kuaklou o. Poulan Zung rui maek rap twmei khang ta pou pou ringpu kai ta khang ning pat e. Adih kam akhang sw kani sw ni twna, nuh pou ganv nei nei now kau now lou mak nga, pangchiuna ta kanmei ganv khou ta, adih kam akhang lungning khou kabiu mak khou ni sw ni twna ai kakhan e. Aniu school mei na swna bammei ganv khou, zo khat rui sa e, Only the shoes wearer knows the pain of the shoes twna. Khungup thu khou ntauh naimei sumei ta, mbaanv thay makmei ta, heipu tuang khungup nu bammei ta na rui thay he, kum sa e. Kumna akhou ni mei nung ta kahi tow the. O, mei tuang khunggup thu khwan tawna mei di kam khang sui ni twmei tuang ai kum kahi tow e. Kumna pou ta ni thuanc ku e. Nang khou patmei nang feel swmei ta anac ramh khatni sin guaymei talou mak ge. Katuang phuamling khatni talou mak ge, ramh ge ta katuang society khou ni taloumei masei ramh ge kum sini. Nangniw rui guaymei tuang thiak khou, meic guayna khang lesson lou nuhmei tuang thiak khou saloumei khang ta mpeyna thuanc ku e twna kum salou ni the. Kumna ai sana sa bam ni e, sa a kum bi sa tiki kaganvna tingsei neimei swna tatna bam the. Kumna guangloumei guay hei rey pa hak twna guang tuang ning e, kumna atuang pui nunc tuang phuam tei ni salou ni e, pui nunc ruina Wednesday ravkai khou ni ai prayer request sw the. Amikdui kai rui prayer request sw the, kummei ganv khou kaniw rui huayney suina huayney lou the. Ai meic guayna ta kau ni e, pui nunc ta kummei sa tiki. Ai hei sai daw swna thu ai hei kumna kau bam khang atik mak e, kummei zaeng khou ruina. Anac nunc lu nunc ni pou ni nai ding e, kumna thuanc daw rau rui nzianloupui tu thei, gay gaymei mung khou ramei guayna ta kau kariu de ni the twna. Asei kauloumei nangniw lang ta thu kathu kathu swna ai pick swloumei tuang de. Nzianmei mpeyna nai the, alungning khou padik tiat tina ning pat the, kummei sa tiki. Hei guayna taw ai ngam mak pi zaeng khou rui sei hei pui nunc ta ni kau tak mak ge. BYF thu phuam ta ni ai kauna lu sini tisuanlouna mpeyna khang swlou ni the, kummei sa ki hei ta ni sw ngam mak ge, kummei zaeng khou ruina. Gay ranvmei khang daklou la khou twmei ta kummei salou ni the. Sa message gaymei tiiloumei khang ta ni thuanc ku e, nangniw tuang latkaeng ta mpeyna khang masei nunc tuang panty khou katiulou puni e twmei ta ai lwm gay the, kumna. Asei hei ma kai kai ku ku puni hei twmei kiu rui di hei. Asei hei all age fellowship ta ni kumna kau thu kauloumei tuang e, kummei sa ki masei how gay sak mak kum the. Kai hei kazat si the, kum timei thu takei tangang ta kaniw ryanruh khou kukmei mpeyna nai the, kum twna guanglou tang makmei ni na gay the, kum bam sini. Kaniw ta ai mind sw mak ge, kaniw huayneylou bam kan de, kaniw tuang suaihiam ta ai suai mak la taw puni de twmei ta kumna lwm gaymei nai the. Ma, akai ruina thuanc ku e twna sa bam khang mpeyna nai the. Dona Lukai ta ni thuanc ku e, hei tuang green roof hei. Nai hei, dilou nunc ta aniw hei try sw bam tuang the. Kadauh nunc ta the. Baro kaimei ganv khou nai hei ta kum puni bo, face sw si hak puni bo. Akhang ngam ma hak puni bo, zau zau khou na pung baro kai rap tu kha aniw zau the kum tiki. Kumna dung nimei ta nai ta katina mi zau khou direct nai pi zaeng khou ruina. Dona pui ta kasu zau la khou na kasumei ganv khou. Neilou, neilou na hei pi tuang green roof a kumna tiilouna. Lou gay do twna sa ding e, kummei sa ki hei lang a biu the twna kumna. Khalou khang tiiloumei khang tei ni thuanc ku e, kaniw puatsei pui rang naimei. Meic guayna khang nai bammei tuang the, thuanc ku e na kum salou the. Kumna tau hei karnet, kumna kadaeng khou daenglouna bammei guay hei church tuang sin di. Kumna atuang phuamling naimei ram gay kiu. Atuang maekmei guay khou tinailouna bammei kiu adih gay cho twna kumna thuanc ku pui tuang the. Ai sa mu puni hang ta phang pa tiki mei kha how e. Azau chunriu pu tini mpeyna thuanc ku e kumna. Anei hei tarou hei. Taanmei ganv kha ta. Katinna thu raenglou ni the, kalam thu, guay kaniw khouringh khou na ni ta bammei ta, kadim zinzaloumei tini kahaw mak khe kum ganv khou kamei ruina initiative loulouna hei tuang za ntan zuanmei kan ta ngang lana, lay swlouna, ndinlouna, kaman gaymei khou kumna, kamei ruina hei tuang tan raeng tini kasiamhlou, sau nthan thiaklouna, kumna phung kaina runlou rammei tuang ning the, mpeyna thuanc ku the. Nthukmei nai e ke, tarou taanna bammei nunc akai nau sing bam ning e, aziang gay kazauh pu ding the kumna, gayphu lung the kumna kaniw tei ni kauloumei tuang e, sai guang tak mam ni nai the. Kaniw ruina hei thia, how gay nuh khang, pian nuh khang twna taloumei tei ni thuanc ku e, nangniw ban thay tei ni buna nai bam kan diu, thau kumhmei kage naimei khang ni, kumna talouna ni bam dat pu o twmei ta kum salou ni the. Kumna sai hei, kanei thuina tei ni ai thuanc kulou ni e, kanei hei ni mpeyna khang taanv tin ding e. Kum sini guang kakai delou nungc ta maansei ni thei de e, kumna nune khou ta bam khan khang puan the twna alungning ryanrana bammei tuang the. Kanei kha guang khe, khatna si guangmei tha tu kum puni sini tiki. Guang rap twna, ai, guang the na sa puna. Phang parap tiki kanei bam, ai, nang guang dai tiki, o, guang dai na sana. Neilou liu liumei tuang zauc phaan ta kakai khou theihmei sumei pa bam sini, kumna mikdui kailoumei tuang meng, mi tuang kaikhunc khou neilouna kam guangloumei ta ni. Kanei ta ni thuanc ku e, kumna kapou guipu ta ni thuanc ku the, neilou, neilouna tii patloumei khang ta. kanei ta tii ta lam mak khang ta ni thuanc ku e twna kum sa nimei tuang the. Akai rui na akai ta thuanc ku e na sa puni ki, ai salou mak tha nuh mak nga zi zianmei tuang pou ta pung puni. Akai kapui thau ta ni thuanc ku e, kapui thau ni kataw hei ryanra sina bam ding e, kum sa ki, kapu thau guang ngam ti makmei zaeng khou rui, kamei thu guanglou ni de twna katun tanna guanglouna mi tuang program tei tithuilou mak khang ta ni thuanc ku e, kumna sei hei, sei lu khat ni nai e, kamei tamei zaeng ta kan ni de puna alung gay bam tuang the ki kamei nga nga dungc bam e. Thuanc ku e, thau thau ta thuanc ku lou bam khang mpeyna nai the, kum sini. Huayneylou kanmei guay, talou bammei guay ta, akhang ramh mak ge, swan ta nangniw khang de, talouna bammei hei Ravguangc khang de. O, kamei sa bammei khou ta, ai ni huayneylou mak khou kazaulou kan e. Ai ni atuang sindui katinna tiimei khou sini tiipatlou kan e. Ai ni tarui guang nga swmloumei lan ni si salou kan e twna ning bammei guay khou ta Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu twna kumna salou ni the. Sam sam ma ta kai kani the kumna. Ai, taloumei tuang, kaganv rey patlouna kung a, kadanna swlam khang ta ai, gayna meic guayna khang gift hei tiilou bam ni e. Kummei sa ki kumna tiilou bam khou ni mak khe, kummei sa ki sei hei. Zianmei atuang pastor swmei, katuang schedule hei tip mak bam khwan sini, guanglou puna mi tuang program tinthuilou mak khang ta thuanc ku e, message gaymei ringhmei tuang latkaeng khou rui salou mak khang ta thuanc ku e twmei tuang, chithi na khou kumna tiilou ni e, kumna kanei rui guanglou pu. Kabam kabam khou ta dingthaulou pu, Pastor, Reverend Doctor Guingopou Gonmei, Pastor EBC. Pastor Guimei, Associate Pastor. Mei rui na luaimei ra suailou lou nimei. Pou Riangpu exhortation. O, apiang pa kani? O, o. Sei tuang program ti hei zai suina kaganv cho rap rama, saeng gaymei khou tatmei kumna zay keyloumei pou, kazanc swan ni the, pou Gungamlung deacon. Kumna kahouhmei tuang ravsuailouloumei, apou Niambungpu Zangsinngam Gangmei deacon. Kumna meicpui nunc hamh mpeyna khang huayney mak khou tun tanna huayneylou the, kumna ai material swna tini the, kumna so tiki hei ta guang tang chang mak khe na, nangniw ta zianna kakhutmei rui bam de twmei tuang envelope mak khatni. Lu duanna ta hui kan da. Lu. Si, madam akhun khang, madam khun. Tu duanna. Atuang phuamling nai tina, ai ramh guayna khou ngang bup bum a. Atuang ryanra neihlou mak khou kumna nganglouna bammei tuang the, kummei zaeng. Rambaihmei ni mak khe, kummei so ke. Hei apouc lan zungc tuang e, twna. Piulou pu twna. Church khang kumna tim tuang. Ni hilou ta zauc suilou. Kumna pouc lan zungc a katuang society tei ni thayna lungclou mak ge, kummei so tiki, nzianmei tuang, ravsuai rui bun lana, katuang bumaengh tuang panty, hasaeng tuang panty kasiamhlou mak khang ta thuanc kuna, hei katuang BYF kanu phuam khang kumna tiiloumei tuang, ningtowna bam khang. BYF kangmei, nang lam nai ni. Achunna tini ai kaulou kan kum de ki tin gaylou khang hei ni. Pari a. O, kumna lou lou ra pu khang. Ma, rambaihmei ni, akhatna sini swlou thuy khang mak khe, kummei sa ki. Nangniw Ravguangc amei tuang program ti tinthuilouna bammei khang ta. Ravguangc rui na suan gaymei swna, sa tap laulouna tiimei suang. Chithi laulouna tiimei suang sini nangniw tuang kaganv tingloumei khang ta Ravguangc rui na, suaihiamlou pu diu twmei kum salou ni the. Kumna ai thei kai tammei ganv khou chu zat zam makmei tuang lat akhat sw e. Hei tuang lat ta alungning khou stuck swlou e. Kumna hei kiu tabui lat cho tiki kumna sa e mei khat rui na. Nangniw lungc bammei tuang panty khou syandui thun taanv ni thalou dat kan ni de, meic theihmei guay khou sa tuang e. Nang tuang puansei sini duam bam ni nuh de, tabui bui ni bam nuh de. Nang asei tiimei hei nang thuan taanv ni thalou tow dat kan ni de, kum sa tiki. Aseimei tuang kaimou khou guang a dungc padiklouna, nang tuang kaganv tingloumei twmei thu. Kaganv twmei hei minute akhatna sin ta kanmei ta aniu latow dat ngam mak ge, aluai tang dat ngam mak ge. Second akhatna ta sini aniu grasp sw dat ngammei tuang akhatna sini mak ge. Kumna asei hei nangniw guanglou bammei tuang kaganv hei mpeyna khang precious swmei the. Akai ta tinthuilou the, thuanc ku the, Ravguangc hymdaihmei sw kan diu twna saloumei tuang the, mi mpeyna ta thuanc ku the. Mpeyna thuanc ku ding the. Niw rui chakhwang swmei Namduanlipui rui thuanc kumei lat mpeyna san tang ti tina sa suina salou kan ding the. Heina ram nga kaikhunhmei tuang gift ni gay gaymei tiisuina tiilou kan ding the. Kaikhunhmei khang ni mbuna suaihiam laa tow bam kan diu twmei tei salou ni the. Tau thu aniu luai pat dat khang na di the baihmei program thu nai ram mak khe. Ma kaikhunhmei khou ni salou dat ni e, bia thau na tinna. Namduanlikai hei tau kapu rui ni church khang mpeyna taanv taloumei kaikhunc ning the, Ravguangc tuang suaihiam laa towna bam kan diu twmei tei salou pi tuang the. Puna ram ma kapui rui ni twna church ta mpeyna lungsu kadanna church khang mpeyna Ravguangc tuang siam rui taanv khou taloumei kaikhunc e. Lungning daina bam o twmei tei salou pi tuang the. Sei Poulanchung kamei rui nina duimei tuang panty khou lungclou si kapanty hei nthanna lungclou e. Panty lungcsaengna lungckianglou bam sini Ravguangc ta thay makmei tuang panty ram lung thu gaeng mak ge. Kummei sa ki duimei panty khou lungcsuina meic kaguayna khang exemplary swna lungcloumei panty, gay hakmei panty e. Jisu Khrista khou lwmloumei kaguay thu ringhmei swan pi run la puni twmei tei nai bam tuang the. Lungning daina bam o, gaymei tuang suaihiam buna laa tow datna lungc bammei kaikhunc sw kan di tho twmei tei abia tuang rui ni salou tuang the. Tau aniu lu akhat sualou lena dungc kai dat kani tei huayneymei lammei tei kaikhunhmei khang suaihiam neiloumei twmei tuang naina bam e. Tau hymdaih lu tei 393 tei aniu tuang program thei ta ni number 2 ta aniu dingthauna sualou puni. Dungc kai dat kan pwkhou aniu huayney nimei lam ta ai salou rey ni the. Reymei khou heipui tuang kaikhunc khang suaihiam neilou khang guang bammei nzianmei azuh kaguay guanglouna bam guay hei huayneylou kho. Chabuan ganv thumh ni naina bam the na sa the. Hei nunc hei ni ningting tak ntana lungc bam kai the. Hei guay khang ni meicpimei ga cha patna lungc khang huayneylou ti kho. Heipui tuang kaikhunc hei lungcsaeng lungcdai bam khang, tunai zangnaipui tuang kaikhunc swna lungc bam khang, Ravguangc ta thaymei kaikhunc sw tan tanna lungc bam khang, sangay changmei kaikhunc swna panty lungcsutpui tuang maengna guang datmei ganv khou heipui tuang kaikhunc hei panty lungcsinga lungc bammei kaikhunc sw kan di tho. Heipui tuang kaikhunc khang guangloumei kaguay ai san tanglou mak sini, kage naimei guay ruina heipui tuang kaikhunc khang suaihiam neilou kho twmei tei salou nipui tuang the. Nkhamhmei nimlou nimei ta ruina aniu tuang associate pastor sasapu rui nimlou puni, aniu huayneyna dungc kai dat kan pwkhou. Tau mi tuang program kahaw mak rui luailoumei khang thuanc kuloumei, offering tiipatlou bammei guay khou thuanc kuloumei tuang ravsuai le twna pastor rui laalou puni. Kage naimei aniu meic guayna mi tuang kaikhunc khou suaihiam neilou kho. Tau thu lu tei howlou kan ni thei meic guayna dingthauna swlou kho. Jisu hei ramh guayna di the twmei ta. Ringhmei neihlamei e, kamei tingmik thuy pumtan e. Thuy pumtan e, kapaan hamhna bou ni. Lung ryanra khou kakhou guang e. Khou guang e. Kakumh tii neihlamei mak ge. Mak ge. Lung ryanra khou tii neihlamei kaipouc e. Kaipouc e. Jisu hei ramh guayna di the. Guayna di the. Ryanra ganv khou pam e, pam e. Suaihiam la khang kakhou ai guang. Kamei tii dat dat re, dat re. Kamei rui tingnei tiilou e, tiilou e. Kathai luak khang kathai tiilou. Neih riu le ting kathai tiilou, Kaipouc rui. Kaipouc rui. Jisu hei ramh guayna di the. Guayna di, ai kalat piu sui ni, sui ni. Kumna ai nuh mak ngam ni cho. Hei di gaymei pam ta, pam ta, kathei laymei ntunmei e. Ntunmei e. Katuang cross ahu khou louna, louna, zingbangc kalan kathei lay ni. Kaipouc thei, pou thei. Jisu hei ramh guayna di the. Guayna di the. Baihmei pam mak ge. Taw kata lwm ai lwm bam ni. Panty luaimei nganvna, nganvna, kata lungc chammei adih gay. Mut dat makmei gaymei panty. Ringctak makmei neihla suangmei kakhou nai. Kakhou nai. Mei guayna kabam kabam laalou kho, mei kaguayna huayneina pastor e amen laalou puni. Suaihiam zauzian Kaipouc, nang ta aniu daina thuanc ku e. Kalam kiu thu, nang rui aniu ta nzianlou the, aniu ta suaihiamlou the, sangaymei nunc tiswlou the. Theihmei khou nganv sangaymei tiswloumei hei nang na de, daina thuanc ku e. Poubauhmei khou theiclou kanmei nunc tei sangaymei e. Pou, Poulanchungc Kamei hei ni sangaymei the. Kalam thu kamei hei ni nang khou theiclou kan the. Mi khang ta daina thuanc ku pi tuang the. Sansimei ramh khe sangaymei di the. Heikumna sei aniu nang tuang zauzian paan ruina nang khou lwmlouna ringh bam laatowna bammei guay hei ni sangaymei nunc di the. Thuanc ku e, nang hymdaihmei sw tho. Thei puni ringc puni aniu tuang panty hei sangaymei nunc swna lungc a, nang hym lungcdauhna bam diu khang tei kaluaina suaihiamlou o. Kaikhunhmei kaguayna ta nang khou nsilou e. Kaikhunhmei ruina kalam mpeyna khou, katiang mpeyna khou tii patna bam the. Syandui tii patna bam e. Kage naimei tuang zu guay ni sa suanlou lana katiulouna bam the. Mi guayna ru khou tuang suaihiam gayna tikeylou o twna tuang the. Sei nzianmei tuang ningtow, tau suammei tuang, tau suammei tuang taanv duan hei ni gayna tikeylou the. Cemetery, public cemetery, TCU thangc tini patna taanv suina talou the. Hei guayna khou tei nang rui nkhavlou ding the. Nang hymdaihmei sw di tho. Nzianmei Ravguangc, nang rui kaikhunhmei guayna kaluaina swmlou padiu khang, sangaymei nunc di the twmei tei tiningtowlou lana, nang tuang simruimei tuang taanv, nang ningmei tuang taanv tei mbuna titalou o. Aniu mei guayna hei ni neihla zaeng gayna sei mi tuang kandih tuang panty lungc a, nang tuang simrui nang ruina kauloumei nuhloumei tuang tei mbuna kanmei tuang tei mi tei guay hei tuang Nazareth tu Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Guang dungclouna bammei guay, tusi zangsi tuang na sini sei bungc palanmei ruina ta kamei tuang ningtow tau tuang swna aniu tusi zangsi tuang na sini sei guangna bammei guay na hei kaphung kaphalou namei tuang kama khou guangloumei guay ta tusi zangsi tuang na sini tuang chamlou kho twmei tei sei kapu bia sw ruina dui nina salou tuang e. Nzianlouna, masei guanglouna bammei guay hei phung phalou mak nga, mi tuang bam khou rui dungc suina dungcna tusi zangsina tuang chamlou kho twna kan salou tuang e. Aniu tu zang ni khou, Ravguangc ta thuanc kun chamlou kho. Tingpuk kandih damclou, ramh katana phaeng how ngam parimei Ravguangc Poubauhmei Jehovah, nang tuang nzianloumei tuang zauzian tei asei laatowna aniu guay rui nzianmei mei taw Poulanchung Kamei tuang ningtow taw suam tuang program kaguay tei ni gayna ruilou the. Kaikhunhmei rui neihlana, ntau hei tuzangmei tuang ginki phay bam tuang taanv swna guangloumei kaguay khang chamdaloumei na post ta bam kaguay hei ni Poubauhmei nang bai khang silou pi tuang the. Nang rui suaihiamlou o, aniu tu kai pwkhou pumc khang kabiu nuhmei azuh nai puni mi guay ta swn thanlou o. Haksaeng khang ni bumaengh khang ni nang tuang pumtan kathan tiilou o. Tu kai bammei kaguay ni nang tuang nzianmei ta mbuna ministry khou Ravguangc tuang hym khang tidailou o. Tiibalou bammei kaikhunc khou ni mbuna laatowmei suaihiam ta tiilou o. Nang ringhmei ntian Nazareth Jisu zanc khou hei guay nsinlouna huayney pi tuang e. Amen. Amen.